I believe you paid for us all. I believe you paid for us all. Thank you, Jesus. It's okay to praise him. Come on. Feels good. Clap your hands, all you people. Come on. I believe. And I believe you're here now. I believe that he's here now. Standing in our midst. Here with the power to heal now. And the grace to forgive. Thank you, Jesus. We love you and we believe in you, Lord. Praise him, somebody. Come on, praise him.
Samoa lo ua tunu ia talosia, lo malo ia maluia. Le pandemia male kapene tapa pejai, le pono tatalo le na ua utu fai, ua paamua mua Yesu le matai, ia olai liwa paalo fai vale tautai. Se malo e fausia, o lona whaamai runga o le papa, e fiu le matangi a e tumau bea, awa o Yesu o paamua mua, oi lo tani una o whanau mai ai, o Samoa ua pele i le wahai, rea se malo. Tavi tula mai luasu tolu minutu wa te ane tula ni mauni ngalo tani tula e ono tato sau ni ngano tu tai o sau ninga sunga le pa penga ya pa tai one mai le kani si pa po tonga ke siano Samoa mai I Green Lane ta tani tula e ono e tato no rien manu tato tulu nei po I vanga le pia la sa su tolu o February lu o lu lima tonu I le alofa marang le matai tato maputa lunga pia ngalo le ea tau tua whāua le Radio Samoa su lima I wa tōru a mō tālofa lava o tunu maru le tunu pa tālofa tu le nganga pa alolo ma lo lava le polau bi elo tātou tua ia apenu po I lau whakananga tōwhi le tua lo pa no manu ia ua Samoa mo a tai au poro pa tālofa tu au so tina tu pa pene o tuli o la tō pa salanga so stoe se poro pa tālofa tu ele ngalo po I on pa tālofa po I so se mōta ngase mōta malawa Maro le tunu pata o tolia ngase o le tino. Ea, pata lo patu, maro patu, ele pa maro longa le lii. Ele maro le tunu o la mana I pana weti. Te tonu o lo mrian maro le tunu pa maro losi ta po inga.
Ine ne po ia sa i le alofa ma le anga le leo lo tātou tua tono le sa mo po le nei o ne po i masina lona lua le lua o lua lima li ia le li tātou po launga o lava na i monga i whai vanu ia le alofa o le li i le sininga ia sa oma i lo tau soi fua lau lero mātou wola ia tātou ngā lua i so seala whai a mōre vi inga lo tātou tua tāne tu la e ono le tātou sa ngā lotu pe ona masani ai o pe lava le nea la leo whai malama alpi ngalo lo tātou tua ia mai se lava o nai o tātou tu asinsina ia ule ato tōne mānosi o le lava i tāpo inga ia o tālia poi le nei poi sauni ngā notu le tu la e ono tāne tu la e ono le tātou sauni ngā notu e manuia poi la tō rungo le ala pāmnia le lei o wale pāo ngā ina le telefoni tā wale lona le mole pāsia mō li tanga i lei whai loilo e lei se si lungo le tu la pono ai e manuia pai ua mai po ia niso sauni ngā notu ne fiafi a mai tai au ia pa mnia le ni po ia tu moto malawa no ia po ila to wanga pe am ngā wenga ua mai po sauni ngā notu ia na pe ngai po ngā wenga pe amatri ai au to ngā wenga ole vai aso
Sipo mani o karana po Theological Seminary mai karana po America Samoa te talo le ri ina ua tulai marita tu taimi lea to e tasi le benute o na tāle o le tulai ono le po ua tāpena mai tai o sauninga ni fiafi sunga le papengainga ia whaapatai o ane mai le kane sia whaapotonga ke siana Samoa i Green Lane tai o sauninga sunga le papengainga ia whaapatai o ane mai le kane sia papotonga ke siana Samoa Green Lane Samoa le atunu pele se mai ala whaponga. Ile suafa mamalu o Yesu Keriso. Le au le kale sia o te whaatalofa ma whaafeiloa ia tuai le whita whaafonga mai a le paia ma le mamalu o le antunuu. O le ngantai lo tātou watunuu i Samoa. Samoa umai so se tafa o le lalolangi. E whaatalofa antu ma whaafeiloa i antu. So se whata whaitaulanga. I le su o le au whainga luenga to tofi a le atua. E mai seo e kāle sia taitasi uma. E whata alofa antu ai i le paia lasi o lo tātou wantu nuu. O whaafonga mai le nei ala leo o lo whai ma ave fe au e ulu whafo antu ai le tala le leia Yesu Keriso i so se tafa o le lalolangi. O maia o le atatou tāpua i atu i le atua. Tau whaafetai antu i lo tātou watua. Ia lo ngona mai le leo o lona vi inga. Se i o tātou te talo mo le anganga pa ia. Tātou wifo ma te talo i le atua. O se tāpua inga lava i la ua fio. E whaia fua le tāpua inga lo watu nuu. Pe au noa ma le au wai mai o lo wanganga pa ia le ali ielo mātou tama. Le ala le ua mātou mua i wala au atu ai. Ina ia tō ina mai lo wanganga. Se ito ia ai o mātou tangata tāpua. Ina ia mātou tāpua yanto i lawa fio i le anganga wha mao ni lava. Ia whaia mea uma, ne ava ma le matau i lawa fio. A wae sili ese mama malu lava la wa fio lo mato watua. A fio mai lava lo wanganga pa ia lo mato tama. E wha pa ia ina le wha fofonga lo wantu nuu. E wha pa ia ina le tautala ma le fola ina o awa fionga pa ia ma lo fina ngalo.
ina ia i wantu i lou lava vi inga le nei sauninga. E ala lava ia Yesu la mātou nei tatalo. Amen. O le whaita wina o a fionga pa ia lo tātou watua. O le tusi filfilia mo i tātou i le nei a fiafi. Ua maua mai lea i le whea inga fau. Le evangelia Ioane o lona mata upo e luas fulu ma le tasi. O le au whaita wina le foi upo mua mua e whaangata i le valu. Ioane mata upo e luas fulu ma le tasi. A o le foi upo mua mua e o antu i le valu. O te whaita wina. O a fionga pa ia lo tātou watua. Ua mawai ia mea, o na toi whaali leo Yesu i le au soo i le vai o Tiberia. Ua whaapeo na whaali o ia. Sa whaatasi Simona Peteru matoma ua ingoa ia ti tumo. Manata ni elu o le kana i Galileia. Maata li o Sepetaio. Manisio na soo e toolua. Ua whaiantu Simona Peteru ia te ilato. O te alu o te whangota. Ua whai mai i lātou ia te ia. Tātou te ofo i maoe. Ua lātou o atu. O na lātou o a e lo lea i le vaa. Ai le i maua se i ai tasi i le po. Ua o i le tae au. Ua tu Yesu i le au vai. Ai le i loa i le au soo Yesu lea. O na feta lai atu leo Yesu ia te i lātou. Le whana ue, pe iai ea ni a o tau mea e ai. Ua la tau tali mai a te ia. E le ai. Ua feta la yantu o ia i a te i lātou. Ina lafo ia le upenga i le tū tau matau o le vaa. Ona o tau maua ai lea. Ona lātou lafo lea, a ua le toi mawhaia i lātou o na toso ai. Ona o tau mafa o ia. Ona whaiantu leo lo na soo wa lofa ina Yesu ya Peteru. O lea li i lea. Ua whaalongo Simona Peteru. O lea li i ia. Ona ofu leo o ia i lo na ofu. A wana whaasau o ia. I le ua oso i le vai. A ua o mai isi soo i le vaa. O toso mai le upenga ua iai ia. A wae le vava ma mau mauta. Pe 5 se fulu ngafa. Ia wha manu ia mai le atua e ala ilo tātou whaitau. Mai se foi o lau tau wha fafonga i ana fionga pa ia. Ia sanga wha malama lama ina atili e lona lava nganga winga lo loto ana fionga ua whaitau ina. Ia i tātou. Mai atu mau atu pea i le atua lona lava vi inga nei maso uma. E o i le wha vavau lava. Amen. O le launga i le suafa mamanu o le atua le tamaa. Le alo ma le anganga pa ia. Amen. Wa maua le matua o le launga. Mai le tusi sa whaita wina. Ioane mata upu e luas fulu maletasi. A olona fwai upu e 5. O te whaita wina. Ona feta lai antu leo Yesu ia te ilatou. Le whana ue. Pe iai ea ni a o tau mea e ai. Ua lātou tali mai ia te ia. E le ai. O le manatu au tū. O le whi au momoli mo tātou Samoa ele nei a fiafi. Tātou te le mawhaia se mea. Pe au noa ma le atua. Tātou te le mawhaia se mea. Pe au noa ma le atua. O Samoa. O le atu nuu. O tangata e matua ata mamai. I whaiva o le ngata i whale. Wa o le au wala lea na sa ili aile ta mau a inga.
A o le tau singa fo yo nai a inga yaso faiso. O le ngata i fale a e tua iai, a wā se ai o le aso. Peitai, e iai la tau wai longa i le whati nonga o whaiva o le ngata i fale. La tau ia e whaalupe o tau tai popoto. E atama mai te le ma tau tai ma whaiva o le alo alo. Whaiva o le tai sua, ma whaiva o le tai ngau. La tau te i ite ina fo i mala o mea nei o whaiva. A e fua se whaiva. A le ona ua tapa tau tali le tali uta. Po ua le tapua ia fo i whaiva e nuu ma ainga. O tau tai fo i nei e se a ona asa o lantou whaiva. Pe a fua i le to mai ma le anga waa. I le whaatino ina o whaiva ese ese. O telefoi upu o le atu no ua maua mai whaiva o le ngātai whale. E poto ale tau tai. Ai le a toa atu i le liu o lona sa. E asa le whaiva, ai le asa le masalo. Whaatili foi mo le ae. Ta ale anga pi ioa i lo sa. Ia manisi lava muanga ngana ua sila fia lau tele. O lona winga. E ui se to mai ma se anga waa i le whaatino ina o whaiva. Ai ale tau finga. A le wha moe moe le atua. E a e fua se wha tau tainga. O Peteru, e pe ona taha ua i le tala sa whaita wina. Se tasi leo tau tai mata pala pala o Galileia, i whaiva o le ngata i fale. O ia kopo fo ima Ioane o le wha naua se petaio, o isi fo ia wha matua o whaiwhaiva. O i lātou nei sao lātou wha e le tai o Galileia. E atama mai te le whaitau tai ma whaiva o le masina wha lao. Whaiva o le masina atoa, ma whaiva o le masina po polo loa. O lona winga, o whaiva ia na mau, a soo nei o Yesu. O whaiva ua tau nuu ai le upu wha Samoa. O le whaiva ua mawha tau tai. A o le asa o le whaiva o soo nei. O se mea e tali tonu ngata. Pe a fua i le to mai malo lanto wanga waa. Ai mai sei o le o ngā sami lea e whango ngotai. Wa pe o le pi tau tau i mawhau fau o le auso. A wao lanto whaiva ia sa ili manuia ai mo a inga. A o le i wala au wina Yesu e whai mo na so. E tu sai la ma le moli maua Ioane. Wa hao ina le po e le aise i ai tasi na o lanto maua. Wa whai lava si o onga le nei asa. Alona winga a whai o tautai nei e ngata i tautai. Lanto te sila fia le mafua. Pe ai loa le lau a manu. Ai se a wa e fua ai lo lanto whaiva. Ai a tuku fo i se isi tu. O tautai nei o so o Yesu. Wa uma o na whaamanuia ai le li. A wao lo na whaali wha atolu lea talu o na toi tu mai. Ai se a wa asa ai la lantou wha atama soali inga. O le tusin neia Ioane tūlanga ese lava na tustu singa na ilo isi fai evangelia e iai mātaio ma reko maluka. A wao le whama mafa Ioane o Yesu o le upu liutino tangata le atua. E mātila tila fo ia Ioane lo na whaailoa ina o le itua tua o Yesu. Whaataita inga. Whai mai o le oti o la salo na tinga lofa a Yesu. Ona ole auenga Maria ma Mareta ona tua whawhine. Tua whawhine o la salo. Lea na tutulu ai leli. E peita ina whailoa Ioane ina ua tu lai Yesu i ona whaiva wha atua
ma whaatū le tangata ua pō whā i le tūnga mau. E tu sai ma le anga nuu wha i utaia. O le a toa ai o pō e whā o so se tangata malanga i to tonu o se ainga. Wa aloa ia lea tangata o na le toeta ua o se tangata ese. Ai ua avea ma tangata o le ainga. E whape nā fo i la i le tangata e maliu. O le pō whā o lea tangata i le tūnga mau. Wa aloa ia lea tangata o na avea ma tangata oti. Le itua tua leo Yesu o lo moli mau ia io ane. Na ia whaatū le tangata wa aloa ia. Wa uma le soifua. A o le tusi foi wa whai ngoa le au poponto so e su e le tusi pa ia. O le tusi o whai longa. A o wa venga isi whai evangelia. A wa e fitu whai longa. Na whai e Yesu e whai loa mai ai o le mesia o le alo o le atua. Ia e wha fitu o na wha o ngai Yesu le soa nauna lea o au. E wha sino i ante ia lava. O au o le a reto le ola. O au o le malama lama o le lalolangi. O au o le whaito toa. O au o le leo leo ma moe. O au o le toi tūma le ola. O au o le ala upu moni. O au o le vine moni. E isi le apine wha mau o Yesu. O ia lava o le atua. Wa o le suafa le ana wha iloa i le atua ia mose i le whenga inga tuai. E ta uantu ia Israelu. O au o le ola o lo o ola lava. A whaila o Yesu leo lo moli mau Ioane o le atua lava ia. O lo muli muli iai soone. O le fesili alea. Ai se awa asa ai whaapea lo la tau whaiva. Whea manuia na alaio na tu ua a inga e muli muli ia Yesu. Au lea ua o ina le pō. E a e fua le whaiva. Po ua tapa tau tali ea le tali uta. Po ua le tapua ia whaiva. Pe ona ua pau lava ua sawa le mafua ma maa ngoto ai le ngafu. O le tali e le ai. A o se whafangu mo le au soo. E a e fua o lantou whaiva. Pe a le wha moe moe le ali i mo se feso soan. Pe a le ai se wha tua i le ali. Fesili Yesu. Le whana ue. Pe iai ea nia o tau mea e ai. Whai mai le tali ale au soo. E le ai. E ua sila fia ai a Yesu. Wa asa o lantou whaiva. A o le fina ngalo le ali. Ia tau tino le soo moni lo na wha maoni ma lo na wha tauwa. Fetalai Yesu lafo le upenga i le tu tau matau. Ona o tau maua ai lea. O wha manu ianga ia. Pe a whai e wha moe moe i le atua. Ai le o le poto ma le iloa wha le tangata. O lona winga. Ia ngalu lue ma le loto antoa. Ia wha moe moe i le atua. Ma le loto talitonu. Mai le mori maua Ioane ua wha sau Peteru. E peo na taha ua i le fuai upu e fitu. A o le wha sau lea ua wha sau ai Peteru. O le wha sau a le tangata ua le aise wha moe moe. Le tangata ua uma le iloa wha antautai. Le ua toi fo i lava ilo na o langa sa maasani ai. A o le i wala au ina Yesu e whai mona so. Wa ngalo ya Peteru ma le au soo. O la tau na to tofi e le ali. E whai lo na fina ngalo. O tofi e wha moe moe ya te ia. O le fe au. Ia wha moe moe le ali mo le fe so soani. O ti ute ma whaiva o whianga iai. E wha moe moe i le atua. E ta oto ai pe au la anga vale o le ola. Wa a whai e ngalo le atua. O lona winga tātou te le ma whaia lava se mea e tasi. Samoa ai le atu no pele ma lau tāpua inga i le nei a fiafi. O le whafangu mai lea le tala le lei mo i tātou uma.
E asa o tātou whaiva. E asa foi le whaatino ino o tātou tiute. Pe a whai tātou te le fo lau whaatasi ma le atua. E a e fua o tātou whaiva, pe a whai e ngalo ia i tātou le atua o lo tātou malanga whaatasi. Ai a whai tātou te fo lau whaatasi ma le atua, ona le fe silingia leo le taunu unga manuia. E le whai ngō fie, a o ia i loa ai le tautai mata pala pala. Le tautai wai loa whai tau whaiva o le tai sua, whaiva o le tai ngau, le tautai e wha moe moe le atua, pe a o ina luka luka le ngatai whali. E i loa le tautai poto e fesili le atua i so se mea. Le tautai e le wha moe moe i so na i loa, ai wha lango lango i le atua. Tau tino i le atua, wao ina le po, wa ngata so tātou i loa. O le atua na te toi wha tonu tonu fo lau, lo o tau soifua ngā lulue, ma le soifua tau tua i le atunu. Tai ta i o le atunu, fai malu o tau faiva. E i loa le tau tai poto, i aso lou loua. E i loa le tau tai mata ala, pe a o ina sou le ngā tai whare. Ia tau tua nā, ia wha moe le atua la o tau tai ta inga. Aua nei wha moe, i se mā losi ma se poto wha le tangata. A ia wha lango le tai ta inga o le atunu, i le mā losi ma le poto mai le atua. O Yesu ke riso lava ia o le tautai o tautai, na ia sa ili mai le tangata na leiloa ina ua asa whaiva o le ulua i tangata i etena. Na ia tofu ina le samilo loto le angasala ma sei mai le penina taungata, ina ua ia letu una ai i lalo, a ua ia tu ilunga e whaima mea te ufale o le maota o le atua. Le tautai sili lea na atu we ai le lalo langi, ina ua vala au mai, ua taunu, ua whai le nei mo oi. O lona maliu mo lona toi tu manu ma lo mai, ua tātou mau ai le ola whaabavau. Pe a whai tātou te wha lango ma wha moe atu i a te ia. E ala ilo tātou sala mo ma wha atua wha maoni. Ia tu mau pea i le atua lona mamalu ma lona sili ese. Nei masa uma e o lava i le whaavavau lava. Amen. O le a tātou pe pese atu i le atua, i le pese ua saunia.
Tātou whaasanga atu I lumo le atua e ala ia tātou tālasanga. Tātou wifo matatālo I le atua. Le ali ielo mātou atua. Le tamau le whaavavau lava lau o fio. O lau o fio lava o le amatanga ma le ngata anga o mea uma. O lau o fio o le atua to tasi lava ia. Mātou te ifo matuli vai uma iai. E ifo antu I ante oe tupu uma o le nei lalolangi. A wao la ua fio le tupu sili lava ia. Le nei tu la ua mātou o antu yo luma whaatasi malo atu nuu. Se yo mātou whaafetaia le alofa anga le lei o la ua fio. E ala I lau taita inga malu I le soifua ma le ola o tangata. Manuia lo watu nuu o na o lo alofa ma lo wanga le lei. E ui lava I whainga tā e lu tia I pea le fo launga. Ai mātou te talitonu mo mātou mauti noa lo le tu lafua ina o lo watu nuu. Whaafetai e ui lava fo I ia whainga tā. Au lo so longa manuia lava mea uma. I to tonu o nuu tai tasi, to tonu o ekalesia o to tonu o ainga. Whaafetai tele lo mātou tama. Mātou te whaafetai la ua fio o na o mātou whaiva mo mātou tiute. Whaatino I lea aso ma lea aso. Ai mai se fo o mātou whaiva o e to tofi na ai I mātou. Whaiva ese I to tonu o lautana le lei. Ua whao ngā ina ai le whaatau waa o le tangata. Ua e amana ia I mātou le ali ie. Whaafetai tele. E ui au I mātou o tangata. Mātou te le tutu maui la ua fio le tele o taimi. Mātou te sāwa wali ese mo mātou whaangalo la ua fio. Ai le mawhaio na etu ulafua ina lo watunu. Whaafetai au whaamanu yanga e wa aia pea lea. I le tamau a inga o lo watunu. E tua iai lea aso ma lea aso. Whaafetai tele lea li ie. Mātou whaafetai la ua fio. Ona o le nei ala leo. Ua whai mawhai to toa o lo fina ngalo. Ulu whafo antu ai lau tala le lei. I so se tafa o le lalolang. Whaafetai lo mātou atua. Ia ua fionga pa ia ua mātou whaitau ma whaalongolongo ia. Ia lena ona mātou whaitau a ia mātou langona ina ma ia mātou wolai. Au le musunga lo wanganga. E fesoa soani pea lea ia I mātou I taimi e vai ai lo mātou wola ma futa atu I la ua fio. Taimi e solo muli ai lo mātou wola whātua tua. Ai wha mā losi mai lo wanganga mauna I mātou ina ia mātou wa ngā I pe luma. Leli I e whaafetai ona o Yesu ke riso lo mātou wali I ma lo mātou whaol. Lena maliu ti ngā ona o mātou wa ngasala.
ua mātou te talo, ia i laua fiolo lava vi inga whaasili sili. Le atu ai le tama, na ngona ale whaatau waa, e la ngona foile le a unga i luma o lau sila whanga pai. Na ua mātou mauti noa o i mātou lava o se atu nuu anga sala i au luma. E ui lava ina wha vai lo mātou atu nuu i lau fio. Au ale a vele maala mātou te alo e se ai ma le whaia o mea se le tele o taimi ma le tele o aso. Wha maa ngalo lo watu nuu le ali ie, wha maa ngalo o tangata. I se tautua ma se au nanga ua le tau i lau sila sila mai. Wha maa ngalo tai o lo watu nuu. I la lato tai inga, pe lava ona e sila fia le neifo i vai tau. Le ali ie lo mātou watua. Mātou te tatalo wao i lato lava o tai na totofi. Mai e laua fio e maise o tangata. E tai ina lo wantunu. Aia e wha maa ngalo ia i lato. Mātou tatalo wanga sala ma se uma. Ua mātou whaia le ali ia i au luma. Ia ui maa ngalo ia i le toto Yesu lo mātou wali i whaola. Ai mātou te wala au i au luma. Ia whapeo na iai lau whamanuia i lunga o Samoa atoa. Winga lou wao le tau le ali ie. Ia malu lou atu nuu. Ina ua whama malu ifo ua awa ngalele. Ia iai lou file mui le whainga malo. Ia maua pea le loto fia, le loto ono sai. Le loto fe whaama ngaloai. Ia whape nā. Ona ave ai i lantou. Ma tau tai. Nā tau te ina le malanga lo watu nuu. I le manuia. A ia sili ai ona wha moe ma wha lango i lawa fio. Wha manuia i e kale sia taitasi uma i kale sia kerisiano i totonu o lo watu nuu. Wha pea fo i so se tanfa o le lalolangi. Wha manuia i yauta ngata umalava. O i lantou ngā lulue matautua i ati ae lo watu nuu. Ai whapea fo i lantou o ta ape masala lau i tu fia o le nei lalolangi. Wasa i linga manuia mo a inga ma le atunu. Le ali ia iai lo manuia ma lo file mu. Anga le lei le sava linga lo watunu o le nei tausang. Ia malanga lava ma le manuia ma i lau fio. Ia la ngona fo yo tanganta lo fina ngalo. Ina ia ava ma mata tau. Ia ante oelo mātou tama. Wha manuia i le ala leo nei. Le li pule wha pele au whainga luenga antoa. I le au nanga i lau fio. E ala i le whao ngā ina o le nei au nanga. E whai to toa o lau tala le lei. So se tasio wha fonga mai. Ia e wha manuia le li ielo mātou tama. Alofa mai lau fio le nei vai yaso. Le ta ape o tangata i whi au mga luenga i masani ai. Wha pia fo i wha nau ia wa ong. Ia tau tōrua ina i lou lava nganga. Le ulu fafo ma le ulu fale o na i o tangata ma na ia mātou whanau. Ia o lau wha manuia. Ia atu nu taitasi uma o le nei lalo langi lo mātou tama. Tele lava whai ngata ma whita i tunga o whenga iai atu nu ese o le lalo langi. Wa le ngata i taua ma fe vai a inga, a o wha lave wha le nātura. Wa tele ola ma soifua wa mau le ali. Ta maa iai lo file mui le lalolangi. Mātou ta talo ma wala au. Le ali ielo mātou wa tua. Tele lava mea mātou te fia ole antu ai la wa fio. E onge upu le tangata. A ua e si la fia ina mea umalava. Mātou te talo ia le ali ielo mātou watua. Wa mātou tu ina atu i luma ia e alofa matalia mai. Wa,
ala atu la mātou nei te talo, ia Yesu ke riso lo mātou walii ma lo mātou whaaola. Amen. O le tatalo whaamanuia, o le atanto wifo ma tatalo I le atua. Ia tō maumai I lunga o lo watunu o Samoa, ma atunu uma o le lalo langi a toa le manuia ma le file mu o la wafio le atua lo mātou tama. Ma le alofa sisili ese o Yesu ke riso lo mātou wali I whaaola. Ma le maftanga le mo tu sia ma lo lava nganga pa ia. Tu mau mai pea lea, se ia o lava I le whaavavau lava. Amen.
ponga maleo le. Ko le se pa pe au I malua se tase bi inga no tātou atua pa tahi le atua. Pa mai atuai le tātou sauninga lotu. Ne poi vai ngale fiafi. Pe lava na bea I lava ne ala leo fai mala ba al pingalo lo tātou atua. Le tu la e ono. Ya ma se lava o tālia na I o tātou tua a sinsina o le lava I malu malu tapua. O le ato toa lo lato manosi. Tada ia sauninga ne fiafi sunga pa pengainga ia pa aptai Ioane o lo ngā lue ma le partua ia Petra I le kane sia pa potonga ke Siano Samoa I Green Lane. Beil pa tau pa au ona fai maponga pa leo le pūlenga le Radio Samoa ia maswale ato le tātou tunuu le ngā tai leo le au penga le benga tutofi le tua. Mamuri ato pa maloma pa aptai I lau sunga pa aptai o manor ta pena manor sauni le lava pa ponga le manor le tunu I ta fai fia ke no pe mane tunu mato fa longo I le mantango fie la una mai o le au ta ua mai se o fia pa ia no ta to tua sulu yo ta to vai o mam lama yo ta to wala moni to fa maloma pa aptai pa aptai pa no ino lo taimi tele fo tu tu ngia lo fengai fo le kale sia mai se o le mamandu la to le fenga pa ia le tu lo so ni mai ta to nga venga pela no fa yat le to ngina lava le Radio Samoa lo to tau ti nga la le apostolo Paulo le o se me fa ne o nga lo to tau ti nga venga ne tua mo le to fa malo ma fa tai le manatu mai ya mai se o le no ne taimi wa sa ni ai fo mta ta to sa ni nga lo tu I ne fiafi ya lo fangia le li le soifua au ono ro mar fatua mo pele lo soifua la le tino sili le nganga fa tumu le utu mai se au mangan venga le tu fa wina o lo le kanesia fa fa le manuai ta o swino le vai soifua ia mau ni nganga mo ia mo malo mo le to fa malo mar fa tai ni fiafi ia mai se fo o ni ngan venga lo mo mau se lo kanesia sanga ia ne ai o tai to I fo manu fa amnia ya me se lava le ato si o to e kane sia o a penanta po io fai ma ne fiafi ya sa unia po ene li se isi la lei mo mi ai lava so sani o a pena lava ona a pa po le opingan venga ya wa lava tato sa uninga lotu a pe po ne fiafi malanga tu I lungo ala o ni ya fese tu le ala le tu so I fua po lo so I fua pa to nuina I monta mla pe lo ma pa tu ma no falo ya me se solo e kane sia lo ta po io fai va ne fiafi mo le atu soifua na foi vai aso fi am nga venga mo au mo au lo ta to tua I le lo soifua e me sole kane sia mo via po I fo fuanga ya me sole ne fiafi mo via mano long ai la fatu I la sunga ya mo pole am no mo le foi na yo lo fanga ma mano solo e kane sia me sole na yo ta so ainga il ne foi ya fiafi ta ta ma vai ma nga fa lo pa tai Ya, fa tai tele, tai to mo le ava noa, ya, manatu e, ave ia le nei I tula, ya ua, ma ea ia le, tampua inga I le nei a fiafi, moli le, fa tai le atua, ua, fa I wina I le manuia le nei, sauninga, moli foi le, fa tai ma le fa malo, la o tau au nanga mo nei ava noa ta ua, ya, ua, wala au wina ai mātou, ya, e fai ma, ave fe au o le nei foi I le aso sa ma le aso sa fa aftai tele lava fa manuia le atua I le pule ia mai se foi o lo tau pa ia ma lo o tau malu le au whainga luenga ia ma le nei ala leo ia vea ia le nei hawa noe mo moli atuai ia lo whaanga foi mo le I le whaafonga mai foi ia sia mātou e ka le sia e whakasa Green Lane, ta mama tina mātutua, ia whape le loa le ka le sia o lava I nai whanau. Ia moli atu le whamalo ma le whaaftai e maisio alo whaang. Ia whapea foi le tāpua inga nai o maa inga, ia o lo tāpua ia o mātou nei whaiva. Ia moli atu ia lo whaanga I lo tātou watu nuu, Samoa, ia e maisio e ka le sia taitasi uma tono lo tanto watu no ia fa pe fo ia so se tafo le nei la langi ia manuia ia tiute ma faiva le nei va yaso la sunga le wa o taito ma le luenga ato tanto toi fe lua I fo I le lofa ma le anga le lei o le tua
whaafitai mo lo ua wanoa. Papai tēnei rama sau noa papai ia. A pena ia ona pai manuia po i atu. Te li watu i mō tō mlau i lunga. Leana i lea lofa malenga lero tātou tua. Ia tātou tua e whero ai pēa. Pāsai fua ia. Whaasoifua. Ua.
Yes,
te wale tole mai iwa minuti leo ua te ane tula e pitu i le tautua le Radio Samoa so nima iwa tolu a mo to e patalo pātu pa e morungo lo tātu tunu pe alaba maputa mai e au ki nani manu tu tua oi o atunu e mamau malu atunu ni spon malanga mai leitu o ke lope a mesilama si o tātu tunu o Samoa patalo pātu ai le tautua le Radio Samoa so nima iwa tolu a mo tālofa nama ma nola lava pale mai nama yaso ua tona ia tu i lava singa e masani ai tātou iai foi i le foi a sa e la sa muli po le masina lona lua o le tausanga lua oro lima ia maulunga pelvi inga i le tua e pa po i a te ia wa what's tau mo no meo vi inga yas uma leo so tātou a mea tonu leo so tātou ma nosio spoto ia e pa maoni ale a lofo le li o api tā painta a po tu langa e li tangata soifua i le fsini ia ale a lofo le li e wala a watu e tani lamba i lona pa maoni moro na a lofa pa i mai i lo to soifua moro tātou wola ia pa ma lofa tani maro le tunu ma lofo lau tātou mau fia nea fiafi o le sa lusu tolu februari lua olo lima ia tā lofa lava i le tautua pa wau le Radio Samoa so lima i watolu a mo mai at po tātou sa ninga notu nai mirute ia tātou se atu i le tātou porklame o asisinga i maota ngase maota malau le ngata i nea tunu o tunu e mamau tātou tonu a vea ialama o pesenga pa le nganga ia awina atu e whai mawai manua e ta oto ai o ti ngā a usila fia e le atua mea oma ia alo patu mo i lato uma lamba i le ato tōna manosi a vatawati a mai ola ma le ainga lunga o le tātou apia polinga ia Robert House Soy penapo ia Sina Leo ia Malia Niko ma le ainga whaptai a Mosa ia ma le ainga mai Melbourne ma no lava flore a mito nai ia o le ngata leo nisel malu le tunu o rowa pena UP36 ia ma no lava ma puta mai California ia Melika ia manuia tau sauni atu le tau sa pati a tau le ua ifo le la lona no po atu mau ia o la mapai po ita po inga ia i matou ia o toro nei patalpat pato ia Selina se osi ma no po alo pena po ia sui tau tolo ia ma no lava le maputa mai malo le tātou tanu o le o ainga whale tangoa ia mai Amerika manuia po lalo atu to sa pati le aso tai au be so whaman malo le tātou li o iso keri so le nganga pārolo patala patu so se mauta ngase mauta malawa lo patau to lia malo le tanu i ngase o le tino le ngata o atu no nei o tātou iai le tanu i ni sila o atu no e mamau pe lavo e mapti ai to i lungo ro moenga o sila fia le li. O lo fa tu e te mano lo ai o ne ngalo o ati ngā whainta tau whai lava e ta talo atu tasi le upu lua o upu e te mwhai o na e ngana atu ai ta lia male fia i le alofa o le li so ani mai fi ta whainta lo ta wasa le tātou sa ngase mai o tino ia lava o le fo mai a lofa te le atu o tō malama le ato o tō le manosi so se mauta ngase mauta malawa whamlia le ri lana pa manolonga pa iatu pa iane pa ifo maura manos tātou tiao ngā mo ia malona pina ngano o lofa tua te mano loai.
te pese ma whawhetai no alofa ua e manatu mai ai mai o le tu sa o kolongai lo sua fa Yesu o manolo ai lo ua tu ai o te pese ma whawhetai lo alofa ua e manatu mai ai mai o le tu sa o kolongai lo sua fa Yesu o manolo ai ko lo atua o le atua fai vavenga e malolo ai e kua mafatia i avenga e amala aluma le fatua tua i lo sua fa o lo atua o le atua fai vavenga Mea uma e whaingata I manatu o le tangata I whaingofi e pe a whatua tua I lo sua wha O le tu I ngā atu Mea uma te popo le ai O lo atua ua ia lo whamama natu mai Mea uma e whaingata I manatu o le tangata E whaingofi e pe a whatua tua I lo sua wha O le tu I ngā tu Mea uma te popo le ai O lo atua ua ia lo whamama natu mai O lo atua o le atua whai vavenga E malolo ai e kua mawhatia I avenga E awela aula le fatua tua I lo sua wha O lo atua o le atua whai vavenga O lo atua o le atua whai vavenga E malolo ai e ua mawhatia I avenga E awela auma le fatua tua I lo sua wha O
Moe
o wiloa o te mapuai mai le fili e tau mawhai I whaavai vai lo wanganga mea umoloi ai I whaanele lo suwapo o te
le ie tau si mai si pong mani o le ang papaya onga mai si o tātou tunu pa mai atu ai le tātou wasi singa I mauta ngase ngase tau iau ni pese mi ingo no tātou tua whai ma vai malua e ta oto ai lungo lo muenga baba ia e le mata ko fio le lofo le rii ma lona wha maoni o lana wha marolonga e pa iatu pa iane pa ifo mo le manosi tātou te ao ngā mo ia ma lona pinangalo lofa te le atu so se mauta ngase mauta malawa iau te oroneo atunu e mau pa amnia le rii o lofa atu atua e te malo lo ai mori o tō soifua ea so mātou wola le asau mo moswa o ponga le tātou porklame sulu par minute tāre o le tūlae manu pa marulu o le patonu ina le tātou porklame le tūlae manu toi whaolola le unua I alofa o le amnole o pingaan benga a tartonu le porklame le tūlae iwa manole o moni patonu ina toi porklame le nao le foi ia sape at sai mane pa moe tartonu manu le lau tā po inga Samoa wai mota malawa mori pa manoma pa tai le mamalu o tātou tunu o manor pa manosi e le whaingo fie e te mera ngona le bai mo le la va pe ngai mga wenga pe lono pa to e ono aso e te nganue ai le aso e tasi whaingo fie na whai o lau whai unga se o lotu I le asau bai ia e manatu le ati munga mane a wha e te etu ar whawhingan wenga e matuana ngona lo fie e batu lo wha malo man wha tai wai tua iai moto malawa o tunu o moto mai mare taulo tātou I le ambi e se papai hei tono ne tunu tu louna ngana ane sa pati mare wha pongar maro le tātou tunu te le soifua whaangolango e soifua lawa e kau sami o au ai o lima ia whamalo whaapitai ia tusa le whamalo si le ono aso I ti munga le sa kusa le whamalo si alu I tāpo inga ia whamalo whaapitai la tōna lava I sau ninga lotu I le ne fo I aso le tai au ia ni spoe kane sia lua tāpo inga o lo whataunu ina ne fiafi whamalo whaapitai maro le tunu o whamalo losi ai ia le ngata leo leo pengana venga stofi ia mo te pena ino le launga le upo le ola polo atu ia ta la ia tu mo ni nganga ia ina mo ia malona malo fa tai la tonu ngole ala ia awol pa ngaina telefoni ta wole le mo le pasia mo li te le lopo ai la saul kam kam le ngban awol tu dia lo sa fa uta le lei tau no mo ni mo to malawa ia awol pa ngaina telefoni ia matau tia I lungo le ala tanga I fa ilo awala I tu la fono sa mani tu la fono le ia se si I lunga tu la fono e mau po ni seren ia le lava to a mata ne to sanga I tau whaingo nei o tātou ainga ia me se o me whai u pia ngai maro tātou tunu ia ma nor forau maro tātou tunu nei o tu sina tāno whai a lofa te le atu mo tau nei o ta mana I o tina lofa te le atu ia mau pēr so I fo turu I mai lo tātou tua ia malana pa maro ronga ia te o tau ia me se maro le tunu ia o te oro nei au ki lani maro tutua oi o tunu e mamau pia lama ma puta mai ai Samoa na lua le atu Pasifika ia lofa teito wha mnia nere tātou wāna I no whanga tātou langu tia I tātou wha mnianga sa mai lo tātou tua lofa te le atu whatarapatu ia Silulu Bolton lo maputa mai Perth I Australia ma no lava Silulu Bolton ma le ainga pena po ia Mahjong Hana Lee's Door ia o pesia ngai lungo ka ko masingi nga ngai ina atu ya tau mpai sali mai pese le ngar wakuange ia tartonu pese e autu lama mo nai tato a inga e so le atunu e ato tore ma no si tau mpai e ona ia batu nai pesenga o bi inga lo tato tua ia walaba le ato tore ma no si maro tato tunu patfo ia pea ngai sio ia ma no lama ele maputa mai pena po ia malai vaenga ia mga wolo ia lato umala mai lungo le YouTube channel ia malungo le apia polinga pam dia le rei ia no talatu tato leina pa on yaso soifua
fia whaamnia la sarusu tolo Februari lua o lua lima ia le na tolo pitu tasi lima ima tolo numera para au mai tato emaili on the air at radiosamoa.co.nz Facebook page manungo le YouTube channel vai kele o mongo ia whamaisi ele o whaienga ko porkalame o asoi fua le ia ia fia sa ka ko porkalame na o aso soi fua maro tato tru ia le nawa mnor tato leina pea tu sai marpa moi
Ilo,
Se po manera ka ne sia me tisi ma le pe anga tua nai ave lo leo taimi tu lai mai fitu minutu wa te ai le tu lai manu e am familia tu ai fo i la tu umlama na soifua mai le so familia tu soifua le so yanga lelele tu fa popo nisi tau sanga sele soifua mo lai tato mana tua pe ya mea pe tato e whaia lona pingalo manuia te lea tō wasa soifua. O le patau nuina tato por klamere nai masani ai le tu la e banu ono ni se fuanga ono ye la penga benga e whaia so leri mo tala e to e fo i mal por klamere na i le sa mo mo le tu la e banu o ni ngaro le tu la iva o le por klamere manu manore o pomoni pasta titi salpea mar pato e atania tau lungai po i leo le tātou por klamere nei po ta tono lo manian manu le tātou tono mo to malawa ya mai se lawa le tātou ingai tu asin sina lo pa te atu le manu le tātou tono yo na tupu mo na e tu na to le po le loa manu se o tātou tono pe lawa ma puta mai ai lo pa te atu mto e pata lo fa tu le penga mo sofi ya ma lo lava pale nei aso pena ino launga o poleola sulu o tātou pai o lama o tātou wala pa ma lo fa tai ma lo fa ma lo losi ai ana mamano o tātou tuno o ea le o po ne as o mana amela tau langa pese tau langa viinga ma lo pile mule man fia ea mai pese ea mtauni po i mea tau mula so atai au pe au dia le lofa malanga leo lo tātou tua pe apa sauni ngā venga ea pa yele ea ave pervi inga le li o nor pa ma losi tapo inga ni aso pe wala pe ngā venga topi o na yalum pa nau nga te tono mle po ia tono mau bala yo tātou ya tau sia pe tātou ya o lofa o lo tātou tua la tō dungo le ala ya pe lama na wha manatu atu ya pe te le pia wha ponga mai lava ya te tono tau longo pea tau langa le Radio Samoa ya mtu o lalo atu mo le saonga le mo mo mia i tātou o le tā alo dungo le ala nei tupu mai ni pepea ia mo foi le fano no anga e tupu da mtanga le bayasole na so fo mo pe au dia a wor fa nga ina le telefoni ta tia le nano tau nu ula mai mo te manawa ia to pa nga te fiu ta la no le po ato ia va ve to fa po mai va manolo ka fo i nga venga ma o nga na ya lumpa nau manuia le anga e tu mo te manawa taua ta o te lero le mo le pasia mo li le lo po ai lai o marta mata umlanga vale ya turi ai lo sa ya pe na le lai on ta langa atu ma le lifa se pa mtalanga ya na to fa mau to fa tana to fa mo lava pa tu changa le ya matala ya pa mo le ni ya tanga le fa i loilo ya o isi lai mo kwa ma ngai ya fa i loilo tu la fono lungo le wala ia o a soli tu la fono ia mo po singa sala lua se lau tolu se lau ia var ke leo recupera ave male malo ia na tolu se lau kau samel kau sanga ko pe nei lau pa ki ia pa na to pe malo ta to no leo anga ia tfo i manesi o tolu pe am nga venga nisi wa na anga et fo nga venga o le pongsa ia pa mia le li ele ne po e fiafi tani tu la iba tato por klame na to fa tano fa ya la to lungo le apio po linga ma lungo le YouTube channel fa ma lo ma puta mai ma no lava le ala la mai e fa mria le ya to uma lava so atu no o e mamau What's
Se pumania le kane si pa pa tona ke siano Samoa mai mangeli sai toi tu Yesu. Tam tu la mai
loa spofetu minutu wa te aine tula balu tau tua le Radio Samoa su lima e wa tolu a mo marato manuia lau tāpo inga Samoa mo tamalao iau toro neo tulu mau e ta tonu lopa penao na iai file mo le ni mo tamalao ia mai se la to wanga i am nga benga ni spo wanga e tu mai e sau ninga pai o le nei aso to e watu pa ma lo ma pa tai manu le tunu pa ma lo si ai ia abel vi inga i le tua po nei aso po la sapati o tapo inga le li sa pa no to lua lo fin ngalo pe te anu le lotu pe le ai ki kia malo ka manga e whero i fa ya na umana malo le nganga o le li ia oe pat fia la ia mawhailau ka mawhakanga le fiafi ia mtau ni lo malo longa le po ma to po na yalom pa na tama mtene tamaiti lo fatena tai to mo to ia to a onga ia lo sa ina mai matua ia na e manino lama tu spa ia pa le vai na waso le nu e fo ina ia oe ma se o talo matua manu ia o to pa na le ngana pa lo alo o uma o na tu atu e matua tala nolo te mamalo tina ia o ne ngalo ngoto i lo loto le tama mana tene le ngana mua le nan so i fua e to matua mola e te to e sen mana ia mola pa petania mola pa Samoa ora mola fie lum na ile se me ke pole ai pe ke kau pole ai po inisia na umana ia ile ko e su ai nga po se sau pa mtala upo na o lamba oi pa petania pa Samoa a toa tino tama ia lofa tele mo to ia ole awone ngalo le tama mo te ne le lofa le to pe lama te alu iai a o onga o ngā wenga ie mana tua o umana tanu atu lo te mama lo tina ia e mana tua le tua ia e pe ona mai a tātou mana tua le ri le na mai a tātou le mea sa tātou nofo polonga o ka se mana ia whanua aku e sua malia le lofa le ri ia sa uma ia o tātou e le uskai manuia o tōru whanau matalia tō a onga tō anga i pai mea onga kua kuu a koi ai ia singa se lau se puru woi pasenge pai ai ola o makua ma ngai alanga ioi ei se mea po le whalu pesasi ai oe mai le fia ai tōno la wa onga pe ano pai atu o ne ina nā ina i lumo lo ta māma lo tina ia siri o se whanga le tua e mo e lo fia le isi aso so o la wa onga e se me te ita le whai a onga se mea e te loa po le tau le tusai malau wa ai tala nola se lo ta māma lo tina ia na matu le tala e te fia ia pape ngā tia la mai o ia sa uma ia se venga ma mafana o e malele le ia lau onga i le aso mo le aso ono lo ia i mea o lo palo pesasi ai o ia pape la e te tala nola lo ta māma lo tina ia manino i mea uma te alu fia o ma venga i mea uma whai ngopia na whai lau so e ngai le aso mo le aso ai whai umano aso i fia pape leo lau tala papetai lo o tua o maua le mamaptanga ma lo ta mama lo tina ia leo whaasoa mai papetai lo manatu mai i lo a fine whaatauwa wale manga i o upor kakalo lo a tali i whaatauwa a lo wha mai le vai ma le valea matoa o onga i fia mo le poto lau mea no whai poa ia mato te whaapo ia i o lo vi inga e se le mana ia tamamtein ia manuia o tau ia o tua o onga luna ina ia mana tua tātou te le filifinia o ia e filifili mai tātou so po ia filifili nisi o tau whai matoa o tala lei ni aso i luma o le taimi lau tura mai lua sulu iwa birute o na tāle o le iwa tāle iwa tātou porklame e malumalo le moni pa tāla patu lau pionga tau i ili unasa so fia le ota manofu ano lo patu mo o tau nui po i mano longa le fiafi Louis Robertson ia lo patelatu mano le va mai pena po ia malai a baenga ia nga olo ia malainga lo patu nga sio a fengai sio ia malato maputa mai pena po ia ma John hala lo patu Silulu Bolton lo maputa mai Perth pai si nakalaka ko pe fia po i dengo pa mai fitu tu la mala fale la ko ngai au ke langi i Perth
A te vai ngā le alu I singi ngā le kolu kula ma le solo mingu ke pe ngā le tolu o I tūla. Pai si maula o pe ia e malola wa whapatai. Se I whalika ko pasiri o kuspa ia. Ia wau ke le hapasiri e ka wangi pai singa pasiri o kuspa ia. E nā ko ngai ko angai pai ka kuspa ia ia so ia mai si a wanga ngai a makuru kuspa ia keu o le sitting room pa manga ia e le pai tau. O le pasiri o le whaingo fie ia. A wa peana ke mawanga kan. Ia ngā mawa aile se bi inga se pese manga ia. Ka aku mo oe. O le tato pasiri ma le tuspa ia ne fiafi. Mana tua o iona. O iona o ilanga sola. Peta lai e aile li ia iona. Sau e anu o wha alongo e le mafa o le angasala ani neba. Ia o le tala maana malama. Ia ngausika I onga pere. Ele usika. Ngā anu sola I ka sisa kawa ko iopa mau ai le wa anu ai lola. Ale lofa o le ia po le maofa o tau pirangano le lofa o le tua le tu la fo ia I tātou. O alama le pi o pām tātou le tusai. Tu ua banoa le atua mo tātou umalama taime tsana moai. E leo stai lana au ona le anu mo mo. Ale me sirim tā o le talantoi mo. Toi stai saunia. Mana tua o le aliti tai. O le aliti tai ta talo e ai ona ena whaafofonga le li. Kasi ngā mea makaukia. Whaapea kā ko aka ko le lo le li ki kai e le whaafonga. Ia le whaafonga sau se mea e whe mai o I mana tunga lilo le loto le tangata e ao le silipangati a le atua. A le aliti tai to tono le manapa le ia le ngafolo ina I ona. Le nta talo mai e whaafonga le li. To tu I ele mno. O le alu whaanua la le nto I whatalai le li ia I ona sau e anu. Nio e alu e whaka ulo Io il mereng fa yakwa o le le lango ya no le ka un fa yalu ni neva e mana tua o ni neva e ser que le o ni neva pe me ya savali ni neva e fiaso tolu aso savalinga to aso o ni neva va ma ai pe me ye umale le aso mo savalinga iona e u fale lo ni neva le life e mo po le ala le alanga iona na alanga ini neva. O le ase tala mua iona. Na ia tau ini neva. Mio e. Pe ona peta lai mai ai le atua. Toro pitu tasi lima iwa toro numera. Ngare fia maua. E mana tua o ni neva. A sa mani kolu aso ka aso. Ai pe mai umale aso e kasi ai uru fale loa I tutono le ai o ni neva. E ar kamale o noa. A langa no e no ma kaul fe au lenga peta lai le tu anu ka wala upu o le tau a langa na a noa na pa yani neba tolu fitu tasi lima iwa tolu numera o le tato telefon ia pa ngā mai la ko ngai pai kaul kuspa ia po le ruso fai kula a moa ia a pa pera sa ona ukat Nia makula se vi inga ma na ia lava. Papaia e o toilet punga ma puta mai I Amerika lo pa tele atu mo o tou. Ia sau ni o tou lo tou aso sa tai au. E o toilet punga ma ainga papatai ma puta mai lo pa tele atu. Munia tou atu mo o tou sau ni ngā lotu le aso tai au I Amerika. Papatai ma puta mai. O le tato pesili le na. Ulu fale lo tonu. Ino umasa linga na le aso mo e oro tonu le a aioni neva kamo iona. A langa lo ia o le a le a langa tusa ma le ngalo lo tato tua. Ma le tua ni neva o se mkwa aike a le ua longo a mai le anga salo ni neva. Ua whaapofonga e le langa le au winga ilana au ono iona. Alu mo sola polo le ia ko e maiko le langa alpa anua le. Aile manga ia. Kele wul kalango ngi simea manga yam pa iska ko siri ko spa ia ma ngore ta ina le I war ta to ia ka ko por clan muri na man le poni pa tani tu lai va no tala ta to lin ani ai ola ubili le lo makwa onga sa le ka ni mal siri le pa pa wole ka dia mais
Molam loa, io e sano mai tanofa. Malo foi foi la sunga la wa fionga taito. Aftai, malo lama, soi fua. Te lina, hoa mai oi man no fualo. Oia man via fa tai va tu la sunga le ria wao. Ya, mai sau ninga nia so man via. Ia, sa no ina la sunga. Mana ia o le upo le atua neia fiafi ke neia so. Malo. Manino tu tas. Manino tu tas sili leng. Aftai. Manino tu tas sili leng at wakwa. Ya, o le alta tali selinga. Ia se tali tua sinei lo matu. Ya. Masaulia la faluana yona. Yo. Ia le na ngai lo yona le nu. Fapiat toi fanga fulu. Toi fanga fulu. Kaito. Ia, Selina. Tu e whanga, whulu. Toi fanga. Pakani mai teto. Kamol mo le kau fai a kur telefongi o e langanga mai. Ia, ngai ki lia mai, ia. Ai fai maa lia mai au. O lia maa na ia le fia fia le asa. Kaito. Ia, sauro mai. O e langanga mai a whamon. Ia, leua ua mau atu le to e whanga whulu. Wa le lopo. Ia, toi fanga fulu po. O na wha o tia leo ni neva. Oi, sole. E makau kia le whaingora karinga. A le wha lua. Se lau wha se pulu. Se lau wha se pulu pa singe le maanga i o le sa o le tali se lina. Le maanga i mo le whaikaur kuspa ia o le mana tu natu. Ia wani, le wana kaimi ia laku le siri. Ia wau ke le poi siri wha le mausau. Ia le nama le maku o mai poi se a onga te le po le nitala. O le leu sta i mua mua me ta ua. O le koe skai wan tu apa no ia le ia iona. Ia lenga koe alu ai loa. Alu loa kau toe whanga fulu. Ia po, ia ona wha umatia lea.
le me sili wan ka nga fa longo ni ne ba ya fa pe tai se o mala ka ku se pe se bi inga ma na ya mo o ya se ni na Pastai lava taito manguia lo wa fiafi manguia fo tani te sua kwai ya inga ya lo fangia le tua sauina o el toto keriso alo fatu ya faltua ya ma princesse manguia la fiafi taito ya pena fo i manuia fo i mano longa mo dia vai so mo se nina pastai lava taito ya so fo ya man nei ya ke so fa pe ali e mo ni ma ma yo nai tina ki nga ya ulinga i nau pai ma auli fai kau mo ku so ya ka ko yo ta ma ni yo ya ma se ki pa le ma se pangi e ma ka ki nga le pai pa ko ngungo ya la si la ko ku pa ya la ku mo ya se ka ngo pai ka ko pe le pangi ma na yo ka sa o na nga na kulo e umano e un fale no ia na e le aso mo le na e tonu o umalan sabalinga le aso mo mana tua le fai mai o le mkwa ke le na ai o ni neva a pe me e maka o kia konu aso so le ia konu aso mo sabali le paka po le lai o i Amerika e le so pe umana i ni neva konu aso sabalinga ia ko so ni ne a no u fane le aso mo a langa i do ia o le me sili una tawa fa longo ni neva e o la to tupu la le menga la kana ma na maleng sawe fa uma pera o kala le va ko le vi ingale matango fie mo le fa tu ia se lina sios le o maua mai tanto o ton e o la to tupu na fa longo lo ia abelo ma be fa mai wa e se of telo tupu ai ofu le i tala tala ma o lungo le ia ma awina tu lo fi ole nu sanga ko ka sami se povi o la se ku langa e o le inu sanga inu ai vai ha ka ko anga pongi sole e inu e ka ma pale vai la pe mo anga pongi ni ne ma nga lu pa ko ngar ko wa um to tali tonu e fe aule na mai le to le to sa le to le no e o e penga le uska e o ko pu le ngam ko la ngonga no pa ka wa ma ambele ia alu ka ko ang pongi wa tato tonu i le lofa o le tu e se le manga o le se le lo pi ka le yo me se le pi yo ko sa mo o se alu e pa ma no e le ko fo o le si o le to matai le aliti tai na tatalo e ion la pa pe ka ko le pa fo le aliti tai o le aliti tai o le lo lotto le sami a ave yeli ai pe menga ka kano e yo nai pa po fonga le le ma no nan tu i sa ko ya lu ka u ko ai ya asilinga le to e fang pulu po ya fa mo tia lo manina ne ia ma se singa ese skati fa longo mo lo muska ese le mana ya o le fa longo mosta estua manie ke me o pa longo mosta ya lu tauna mo ta to ne fia fa nia ne li fa sangal maro le tonu no fa ma lo si ta po inga le ne yaso ya me se foi sa unia fo i mano longa ta uni na yalum pa nau ya onga sa uni la to nga lui le asong fo ya pe tau le as for ile para stona ya fa tai le tua ma au pe o ia i le tātou fō longa, ia tātou ia nito sang fō, le fō wanga tu wha iunga, o le māsina lona lua le lua olu lima, a maua lunga le alofa, malanga leo lo tātou tua, ia manga ia le pesele mo silinga, wha auta le wha aula, leo selina lenta linda mai, sa ole le. Oh,
fai ai o sole peau I le ngālu mā le au o oe le tau tai le lei ule I le vasane pe ole tau si atina fa pe oe I le afa le mawai le malu I la kupu feeling I too tough fia suli ole manuia Te atu putuku mai le sou Nawa pongi sa le po No wali I awa e te a mamao Ne ita ya ita I pe au A ia pule pe oe E te tumai I le foe Pe ole tasi atina Fa pe oe I le afa E mawai le malu I la upu filemu A tuta fia suli ole manuia O ole tau tai la lei Pule
Ole tamile tole mai leo tātou lama le tōna iwa le tautua le Radio Samoa so lima iwa tōru a mo leo a tāpena mai sunga a pasta titi salpea ma le paritoa a tānia papatai le tuo pero e po i samalanga tuo i Samoa ni se po puanga pare ainga e papatai le tuo le po toi pero ai i tonu o le malunea le Radio Samoa ia mo le patonu ina po la proklame manumano le moni ia o se mai ala paponga Samoa. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah, hallelujah. You alone are holy, but Father, you alone, you deserve the glory. Amen. Praise God. Whaftea ma whamanuina bea lau a fiolo mantu watu e leo noa. Hallelujah. Lo mantu tamai ni fu i aso. Haure ni fu i afiafi. Ia vi i o tama. Amen. Ia vi i o ai. Praise God. Ia vi i o e whawawausi tiu au lofa me umale mateina. So lawaina whaiwina. Ia leo noa lo mantu watua. Whingao yo ia yo lo nganga pa ia lo mantu tamai ne fiafi. Praise God. Whawhiroa isi mana onga whamalia isi ngalala. Whasaloto isi loto ma whatia si tia ni awenga ngau sia ni amu le mana la upumoni. Whapupula i matau e o lo tau waso whalenganga. Te tala le whalongo e meisio loto lo mātua tua sio mātua watinu. I o lato malama lo mātua tua. Amen. Ma lato amana i eina. Le mawalunga siri ese o lo alofa tu no e ala lo maliwi esu. Praise God. Whafta iatu e lefo i fua la upolo o la o longa lue. Amen. Siri o wala siri ese lo alofa tu no. Hallelujah. Whaongai nei wana ni au au nei whatawa. Molo malo molo viinga. Malu pui e u au lofa me uma. Ia vi oe. Whaftaitama. Hallelujah. Alei lo walo pelo i Yesu te talo al whaftaitele. Praise God. Amen, amen. Amen. Thank you, Jesus. Praise God.
Thank you, Jesus. We worship you, Lord. Hallelujah. Yeah. Viele lofa malanga leo le tua ile nei fo I tu la le fiafi. E fa pena ona fatalo fatu tato por kalami manu malo le upumoni. Si o tato atunu pele o Samoa. E fatalo fatu ai mo falo fatu. Isi o se Samoa lava o fea lava lo mau ma ile nei por kalami. Fatalo fatu. Fatalo fatu ai foi. Isi o se fa fea ngainga lava mo la to fatua. So se taita I lava I so se tovini. Amen. Fatalo fatu. Fatalo fatu foi au sinsino Samoa. Ta mama tina matua. Uso matua ngane se iao lava ialo mafana witi. Fatalo fatu foi. Tato pa anga masani lava. Lo fa pena ona no fotapua ai awali nei por kalame fa nga ina le ona fatau va. Titi salipia. I ele fatalo fatu. Fatalo fatu foi la ona ya taito yo matu to felo ai foi nei fiafi. Malo lavanga lui la sunga. Malo le sai malo fa malosi. Fa manuetele le tu la sunga la o male ainga. Yele ngalo ai. I etama le uso le nea fiafi. Australia, Samoa, ia whaapea New Zealand nei. Malo le ngalue, malo lava le alo lofa I le atua manon fina ngalu. Lasi se whatalo whai le nea fiafi ia le auna ia titi salipea. Ia o ia le avea ma ave fe au le nea fiafi a wale upu. Mai le fionga pa ia le atua. Mo si o tato atu no pele o Samoa. Tatonu lava I lau sunga e se le whatau wa a lau sunga wa ai le te o tele o tangata. But it's alright, keep preaching the gospel of Jesus Christ. Ia o ngā mō Samoa uma lava, ia mō taha ua foi. Whamanu e tele le atua e lau sunga. Maua pea e lau sunga, le mālosi, whaleanganga mai le atua. E le fefe e tautala lupomoni a Yesu Keriso. Whamanu e tele le atua lau sunga. Whamanu e tele foi le atua le whafonga anga si o tātou atunu pele o Samoa le nea fiafi. Po fea lava lo e maua mai nei por kalami. Whamanu e tele le atua e lo loto wale upo le atua. Le alu luina nea fiafi. Mai le afionga pa ia le atua e le swafa whapepele o Yesu Keriso. Praise God. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Yaleli. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Ja. Dat jou leeuwen voor lauwen en fiafi. Amen. Ngatia le facho wa o te ngata. O macho ngata facho wa le ne fiafi. Ngalue pe le mana o lona nganga pa ia o lena. Tapena ina matatalaina le nei avanoa. Whangaina leo la whatau wa a mosu tātou atunu pele o Samoa na wo man whatalo whatu ia siau pele to lua ia ia leli ngātia le whatau wa anga le le tua ia joy tolu fitu fitu te silima iwa tolu numero mwhaina e wala uma iai pe mana mia le fsoswani al polkalame e manu malo le upumoni. Hallelujah. So se vaenga o tuspa ia e te fia malama ai o na wa onga e meise le awa wina I lona wha malama ina po se awa onga e te tau pe le te tau ona toe awa wina wha malosia o awa onga umal tuspa ia mal kenesi o whalinga e matango fie e au ngā o na awa wina Malama le tangata. Ai ao I le tūlanga o le awa uina peise I ua whaatula whonoina. Ia ona vai manino la I o le mea ina ia awane I alunge ngefu ka kou. Whafonga Samoa ne fiafina whono whatapena la wauna I antaito. Ia le li sunga I antaito sunga la wao. Whasoa mritanto a fiafi. Na whaitula mua. Se o whailo tusi vasi vai ngale ne fiafi. E ei Samoa.
Manuia le loto le whalongo. You are so blessed i le upu monia le tua lo whangai ne le ola whataua. And somehow, you don't, ke fia kalangoa, ke fia whaasonga ngoa, e fia moli maua, you don't have the confidence e whaaleo ai. Yeah, let me say this to you tonight. You are most welcome. Pena na si ia le telefoni ma e whaaleo lau whawhitai le tua ono le upumoni le li. E leo se kala ingo se loku. Alleluia. Tala tuspa ia le ma, le tangata e tau tau le lofa le nā. Le tangata ua wha maulalo ma wha tua ua fili wha tasi ma le tua no matter what. Ia le li. E le ngata o se whamonianga. I sau whasoa o sau tau tinonga. Ia e whamanga kuia sa kangi. Sa tani. Wa e whai ina e whavavau. I so se taimi, I so se awala, I so se mea ke kamu whai mai ai. In Jesus' mighty name. Hallelujah. Hallelujah. As well as, yeah, to telo su tatu o tunu, e me se foi. De levo leo au auna. O lo o whaongaina lo taola whatauwa. Mai ala wala aua le tua, mai whaalinga na whaali le tua, mai le amatanga. I'm talking about 2004. Hallelujah. Lea lava furfio le maoni ma le matautia o le tua na whaali. Praise the Lord. Tia waunai ma le whamaulalo I lumo le tua a e whaafufonga fo I maltotoa oe lea e leo manino oe lea te tau e te loto ti ngā ia po oe fo lea ke kau ai maa mai initial taimi po le telo taimi si a tue whaafufonga le lei maltotoa o le wheau lo tau langaina o le wheau o le alofa tu noa o le wheau e whaamanatu ia te oe Samoa o le mena tupu lungo le sanjauro wha mole e le taungo fie o le mena tupu I lunga o le sanjauru. Na o ai ai Yesu whai maila na upu ta mā a mawhai ave ese whamole na ipu e o ona. A mawhai e a pēr koe sui aku se si whainga. A mawhai pe o whapenale loto Yesu. Aisea, Samoa, ngā lawai ke ewa. Ngā lawai ke le mangaku ma mawhai ai. Ngā lawai ke ola ilo langa loku. E me se foi usa wauna se tulo wa ke ika ngā su e ka ko mel swa fo Yesu ma le lau ngai ngol kuspaia. Ai ke le o langona I lo loto ma lo faku le kau ma kao le kau o le tangata. Le toto na whamalingi ina. E le isi sala. Le se pepelo I ona fafonga. Hallelujah, hallelujah. And I believe it's one of the reasons but they can't even face it. Which is out of love le loto e au auna I le tua. Bia leli, au te whaftai le tua. I lona alofa. Samoa. E no e wona mal whamau lalo I lumo le li ono lo nalo whatunoa at the same time. Whafonga Samoa so se Samoa, whafonga so se awona so se kaikai. A whai ke lau ska ia lupu monipo ngai ke solia. Whawhilongi e ina lupu le tua e no e le ki ngā whale nganga le loto. Amen. Praise God. There is what you call a righteous anger. O le loto le melea. Firstly, e te lea mana ia, le whaola tanga na tapina ina le tua. E ala ilo nalo pele. Lua, o le awa o se sei ngai e le ko kele, ma to tele o nei o tātou te ngata. Talofa. Talofa. Ia asu ai mea tātou. Oa teita. Aika. Ngai au ngai aki oi. Ai ka se awonga po se vai fe au po se kai kai o kongu ngai au ngai le fe au nga su e tato mel so foleli just by quoting some scriptures Samoa e lofa Yesu ya joy
We don't know po lale umi tau o langa ina I pele fe au leo le lofa tu no le maliu o Yesu o le fatu o le fe au o le fatu o le tuspa ia atoa. We don't know po lale umi what's coming e ke le mawhaia o le ko salo anga I mai e te le mawhaia o te le mawhaia tātou te le mawhaia. Ai o loo wha pale pele lofa tu no le tua fai maila na upu pe whatau waa ea ia I tātou po le tangata soifua le whaulai o lona wha pale le whaulai o lona ono sai le whaulai o lona ngamalu e le oiloa le tangata o lo onga lue le ono sai ma le wha pale leo le tua ina ia kako salamo aisha le ala lua fetau sanga talu na maliu Yesu mo le lalo langi uma. Le ala lua se lautau sanga talu na urufale tala le lei Samoa o le amana ia e Samoa le maliu wa Yesu. But you know the interesting thing is, e launga ia Yesu na maliu. E pepese ia Yesu na maliu. E mori mau ia Yesu na maliu. E le amana ia that very person named Jesus. O Yesu na whasata roina. Vialeli. Praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah. E na o maliu Yesu rungo sa taulu. O le sao lo tonga I whamaoni. Sao loto mai le pule sa tani. Sao loto mai le fefe le oti. Sao loto mai le pule tu la fono. Sao loto mai le pule le angasala. Sao loto e avea mau auno le whengai ngā fau. Sao loto lu fale le mea sili na baia. Sao loto mai le to a sao lo o a ngai mai. Amen. Me umana. Kaksial kei minga hitai me umanga. E whafonga whamole. Kaksial kei minga kau whai hitu mai a mea ngā. Tum. Al temina. Amen. Praise him. Ai ngā oai le lau le mawhai le lang pupula iai. Le vai aku le ngā whai au ia e kalofa. Le isianga sale le ispepelo Samoa. Pe mama ea ia I tātou le sua o tātou mea le swafo Yesu, whai whi au, tai you name it, so se tangata, a ti ngalo loto, o e kongua ngai au, iele whi au, o e kongua ngai anga ku iele whi au, e leo se tala ingo se lotu. Amen. Hallelujah! Samoa lo watunu bele, a ti ngale loto se tamapo si tina, o e kongua ngai anga ku iele whi au. Meise au aunga, so-called Christians. Hallelujah! Tonga talo tatu tau Samoa. Hallelujah. We worship you, Father. Ele leva telen tau talang il tu sile la te pa il fam talang ne fia Filipelu se fulu. Hallelujah. A wa fai tātou tianga salam ma le loto iai pe a uma o na talia o le malamala mo le upumoni ua le tue lava se taulanga moanga sala. Na o le whatali ma le matau te le I le whamasinonga ma le tō sai mumua susunu wai I e te e atu. O le na whale au ngaina tula whanona watia mose na oti o ia I le maua le tō lua po le tōlu tōlu ua le alofangia. Peni a whao tau I le sili o le mamafa o le tau e tau te tauina ai le ua soli le alo le tua ma ua tau le pa ia ina le toto o le whengainga na whapa ia ina ai ma ua upuleanga I le nganga o le alofa tu noa. Wawa tātou iloa le na whetalai mai o ia te au le tau I masui o te tau I atu I le malea e whamasinoina e le alii lona lava nuu. O le mea e matau te le ai, o na pa u I a ao o le atua soifua. Ma kua mamasangia I le whalongo I le whaikau o le skangaka. Kua mamasangia fo I ale kele o aunga kai kai o whaiwhi au leo skakai, le whaitawinga le kuspaia. Let me tell you tonight and remind you again and again what is coming e ke le mawhaia. E mai mau foi pena whapel ka ngaka o se ingal kuspaia ngā oe ai alu se oli o ngolo o se ingal kuspaia. The sad thing is,
E le ngā oel ka ngakalea o se inga o le a whawhanoina pe a whai e te le salamo o le a se sea koe marko kele o ka ngaka o loo fili e au auna I lalo lau te inga. Whai si heavy o le whiau. Ai o le whiau o lo ngalu hele tua. It has to be heard. Maria lo koe leo se kala inga o se. Ia lau a misi le pasi ia whakalia kule si pasi inga le pe walau kule upa. Walau se video se taxi ngale se walau ka mau o pai sa o momoli o ke o kuai Samoa e lua whavavau o lo angai mai o le whavavau I le manuia I le mamalu o le tua ma le whavavau e le whaia mo oe ai o le makwako kele o kangaka o le ai ui ai. Hallelujah, Lord. Ke le mawhaia Samoa. Ke le mawhaia. E tawalanga pere upo le lofa. Hallelujah. I would also like to say this, Samoa le nefiafi. Ai alofa moni ai a Yesu. Fasanga whawhewhia o ia. Hao usika ilanga upu. O whenga ke kapua iei o where loko ai lava. Ai alofa mongi a Yesu. Wha mua Yesu lau loto. Hallelujah. Ai alofa mongi a Yesu se pekerua a inga po ai lava whai wheau o levan kou loloku. Ai vai akwe leo sikai fo i leo alofa o iei le tua. Ia wa o whase se ina. Wha filongia leo po le tua. Wha mangalo iai. Te talo mo ia. But move on. Ke le mawhaia. Te ko saolo angai mai. Hallelujah. If you don't know anything else, na o Yesu na whasa tauloina te malama ma e whawhetaya ma e au aunai ma e mita ai. Ini aso te toi o lau soi fua, wa lava lea matutoi. Samoa lo watinu pele. Praise the Lord. Hallelujah. O te le lopo la le umi pe koe fia fo in kausanga pe fia se fun kausanga. O le levo o le whiau o lo ngalua ile ngang o le tua has to be heard. Hallelujah. Amen. Enough is enough. Le su o kako meswa fo Yesu. E lopo te malo Paulo. Hallelujah. Na ia te ia le saolo tonga la ia te ia le pulenga e whema iau ke le whaia. E tangia Paulo I ona lima, ai sea o te lema na o e wha e se venga iua o tangata, ai meise le tangata ua salamomoni ma fili e wha atua maola mo Yesu yaso te toi. Amen. Ia isa ingale mea a, u kia koe kako ia whai a, le kokongi kako. Samoa, hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord. E leva uia. Le loto a lofo tangata, e le vauia, le au fola, mai le loto fia o tangata, I o tātou tangata saukolo au auna le tua. Hallelujah, e fia sau whai duku fōa ngā olo ma ngā ol ka mau a inga mo le malu ali. What a sad thing to do, and what a sad thing is set tailo mind. Let me say this to you tonight, Samoa. Kaunga kālo kau. A whai ke lo langonga, o lau te talo ngalu atu le nganga o lentua. Taunga tā, lo tau. Nā e pepese a Samoa, e o mer gaming ei, la e pepese a ia. Nisio, e o tātou, tua awa ma vai sa. Whinau se saolo tonga o Samoa. Kua pele anga mei loko isi Samoa, ma kua pele a. Ka ke le kio. Pe amanatu soifuanga le tino, tate le kio. Au lona whanonoanga, I o lea leanga. Pe awha pe langa, whingau mo le saolo tonga o Samoa, ai uange le Yesu le o langa alu se oli. What's the point? What's the use, Samoa? Hallelujah. Ta mama tina uso matua whawhine en whanau le ne fiafi. Le leonga. Ala ve ina ia vi ia ile tua ai ola e whawhiawhia Yesu yaso tutoe.
Malo vi ia le tua. Ngā tia lo tātou whātau wā. Whawhetaia le tua. I lana pule whaso soilo na lofa tu noa. Ai a whainga o ngā whapea o la tauia sa kau ki ngā. Alai oi mai se ori. Tu lo wa. Ko ka le fia mika mika iai sesi o la tau. Even pe ianyo ka ngakapo nyo wainga a whainga mali liu. O le fina finaunga o lea saulotonga. Ai tu Yesu I fafo I o la tau o langa Samoa. What a waste. What a waste. Alo pa Yesu ve mai ala la ngai mo le tamau ai ngala la ngai mo le lalo langi uma. Ai mai mau le olo le tanga ta soifua. O ke ika fa mo le fa longo kalinga mai ngofo le lalo te tala lo loto e leo se tala ingo se lotu o le tala ingo le mena tupu lungo le sa taulo le o le alu afe tau sanga talu na tupu. Ale la lu se lau tau sanga, talu no lu fale tale lei Samoa. Pe pese ya Yesu, a fatu Yesu I fafo. Moli maule tu stala e belu, moli maule tu se le falinga, le kalesia I lauti kaya, le kalesia mulmulia. Wa tau tino, wa wa tau tino, wa leise me te mativai. E leo le ke whaalongo I whainga loku I wa gaming ei. E leo le vainga le wakako vaia. Yes, of course, 100% o leo le na. O fōlinga na. Praise God. E le kua ia kasia foi le level au auna. O ka ngakalo loku foi kaunga ola sa idi la kou e fai kauri kuspa ia. No manui le tua. Fe talai le tua fa ton fo laulo soifua. Tamati na le whanau I le fina ngalo le tua I le upumonia le tua. Ai ole mafa. Ole ke leo le impact o langa o tangata soifua. E mafua mai lunga I kamai e lunga. A lakura na me mangongi oki. E wha vivi. Wha fia o e masi o I lunga I le maa salafa. E le Samoa, ta lofa. Samoa lo watinu bele e lofa Yesu ya te oe. Sako wakungu foi ilo na whainga malo. Hallelujah. What a waste. A whaia ia Yesu yo langa. Ma whaianga ma ngai al whalongo. Ma whaianga whapea sa o pai, se la whai. Sa o la whai, se pai. Ai a whaia ele o amana ia Yesu na maliu. Al whaki ngā kalinga mai maule kaimi le sao ai sesi le langi. Hallelujah. Tala tuspa ia, lupa Yesu. Ai malili. Ai vevela. A whamatala I se si whamatalanga laja mai. A e whiri ola mo Yesu. Whamau tatou loto. Whai atu Yesu. Whawhetailo walofa. Ta maa whawhetailo manatu mai. Whaelo walo pele. Whamangalo lo tanga sala. Lo uola le nei. La sola nei wo fili e o te whātua tua ia te o Yesu a meisi o le tanga o le taulanga na whātau nui lungo le santaulu. I believe na e maliu mo au. Hallelujah. Feso soani la usavalinga. Praise the Lord. Ai a whai ele ai. Lo winga na malili. Bevela. E ke kulo ele. A fale si piko. Whainga kā ia. Ele ngatai aka isa kangi siau mea ngai whai. Levi ia I le tua. Ta umalea ai mare sua fo Yesu. So se Samoa whafufonga ne fiafi. O ngai ke ola I leo langanga. Oe ke ika. So ni atu. Ai ika. O e ngai. E a ngai ke ole fiau ole fiafi. Ya lofa Yesu ya joy. Ole tua lofa, ole tua fu yele ulungia stangata. Praise the Lord. Mai maue, e ui e whaingata. Pe a manatu le soifuanga whaltangata. Ai o te talitonu mātou te whatua tua I le tua. E le aise me whaingata I le tua. Amen. Praise God.
E tau walanga pele upo le lofa tunoa. Tau walanga pea ma le loto e whamaulalo i le whatua tua ia Yesu o lana upu i le whengao i o lona nganga pa ia. O lona lelei, ua tātou lelei ai. Tau a mio tonuina fuaina le tangata. E leo so kako lelei ngange mika wha valvalea se Samoa. E leo so lelei, e leo loko anga le loku. E leo loko anga ke kakalo, e leo loko anga ke anga pongi au ngā mena. E ke kleiminga leo mena e whao popo le whao le tanga, mai maule taimi. Samoa. O le taulanga no si e lungo sa taulu ato atoa. Amen. E funata te alo whailau fia tau si sapaki. Samoa whamol mole leo koungi Israelu. Se ual fia Israelu man whale kongo le mea. A kiri el ka waso ngai ka ngaka Samoa. Ka tau lotu whaleina. Se uala wa oal sfulwa i leo se mea kako leo se mea le kalesia. Fasanga ya wa ole lo fatu noa. A ona malia loto tangata i lelo fatu noa. E ke vai a kosiri a kumela ko ke fua inga i lo sfulwa i. E naroni e seri. Ai vi ia ile tua lai fai mai le loto. O lo fai e vi ia ile tua. Ai kasiro ka kole kuspa ia fa pipi ia ni menanga. O ngalu se sea ia lea. Ia tono le malama por ka waso ngisi a waunga. Some of you guys, ngai ko kei loa. O manga o kelo kol ka mau a inga mani maluali. E upo le apostolo tu se Roma. Falia to sao le tua mai lunga. Ia ila tolo la to lola me tonu mani me moni. Ai fai le amio le tonu. Ya lofa Yesu ya te olo mo wala vano te fato ese le tua. A fai ke fidia inga. Ta lofa. Ringa ta lofa ya te oe. Aulo ta lofa foi nei tanga tale ya o se seina o to. In Jesus mighty name. Amen. Hallelujah. Fa longo man te toa. Le se kala ingo se loku. Amen. Praise God. Purely o le upu a le tua. E le whakawhala le upo le tua. I so se kangaka soifua e mawhai o na manawa i tutonu ma manawa i whafo. E o ai so-called o kai kai so se kalesia. E a o ina tatou umai le upo le tua. Praise the Lord. Al so maria ia pe aola le tangata mwhamaulalum talia. E ka whiki ai. E lofa Yesu ia teo e ka whiki. Ngā kongu ale mea ngai mga o mielo whamaulalo ai. Fatanga le tua ngā lua atu I lau loto. Tonga tale tau sole. Sole. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Pole ale pala ai o kangaka e a ka vai ko fai sesi a ni chala ma mafa yo tua a I le soifanga le tino lea. A sole pe ia oewa. A pe wam kwa wa mea fa solo a kolo kingo I lo mafau ngalo wa laku ai e po ai lai oe a. Hallelujah. Aisha, ono le loto alofa, le nau alofa I le soifuanga le tino, po le alofa fa le tangata. Ai, e mai maule teimi, pe awhai, e ngau oe I le mea lea, e ke mga koe whaaria lo alofa I le kūlea, ai awhai e leo amana I e oe le maliwa Yesu, what a waste. Mai maule teimi. Ngā le whaaria lia whaavalvalea le mea whaia. A kaisa kangi. Ai umangi. Hallelujah. Yang whaire upu whaia, ia koe mai mau koe whaia kua masa ale ipu whaia. E lofa Yesu ia te oe Samoa. Amene. Samoa lo watu nupele e alofa. Yesu. Ia Samoa. E uia e leo whasanga kongu. Le vava ai ma le sila Samoa ia Yesu na maliu. Whamanatu pea. E lofa Yesu o lena maliu ia Samoa. E ui anga o au se senga e leo whaiwhi au uma leo au nua ala to a tele au na. Au au whawhilongia su e mea I le swafa Yesu. E lofa Yesu ia te o tau. Amen. It's time for you to humble yourself. Hallelujah. Wangi fasi se ingo se langona foi leva peso leva ai mai ngile ka le sia wo leva ngo pese mo la uma ku yai o se furwa yo me le tu o se furwa I au ke fa me le tu a le ko fai ka ku so le se la ka walanga le ka walanga le fia ka usanga o le koa le tangata I loa ona fa maulalo pe a mala muli e se au maka upu e se au ka walanga
e ke le o mga ia le maliu o Yesu. A talofa ia te oele tangata o la whiriwhiri ke alu se sea I pēa. Ai meisio lo talofa ni tangata o lo lotu ai lalo. E lofa Yesu ia te oe. Praise the Lord. Pio na aua tu se whasol nea fiafi. O le whea au. E leo se whea au pe ia leo o misi le waa. O misi le waa lele. Ia koe kongi aku le pasese o le si waa lele la. Po le a vai aso. Le hai. Ma lia lo lotu. E ke... E kofulol kanga kan mengo se oli le yo ke me la foi le pafi. E kofulol kanga kan kongo mengo se oli ele se way out. Nga le fai ko a e o kanga kan ko ele se way out. E upole sko ingo pelamo. Atali. Pangalea atali. Atau mafai tu fo e feso so ni atu. Wa waka ko. Le me whainga waku ngei ngā ko ke le me whainga mai ngā I ngei. E ne ngā ni upupo ni kala e whaku mulkus pa ia ke whaika wai. Samoa. O le whiaunga ka o koi ngā. It's real. O le tua lofa o le tua fo i le ulongia se Samoa. E le whai e se malo vale se Samoa. Se loto... Whamawalunga whavalvalea so se Samoa. E lofa Yesu I ato ai. Tara no altus pa ia le mengo lea. Hallelujah. Woo, hallelujah. Samoa, nuese. Sau lol whamtalanga altus pa ia e whatetau nuese. O whalupenga ia o Samoa. Nuese whapaupau whanaunga ale to asa. Si o kanga koe whai kaua. Ia leli. Praise the Lord, praise the Lord. O le nei, ia o tō manatu sa whapaupau o tō wana mua I lale tino. Na taua o tō o e le perito meina. Hallelujah. E ila tō ua tā ua o e perito meina. O le perito meina lea ua whaia e 5 I le tino. O na poia sa le iaia te o tō keriso, sa tangata ese o tō I le nuu o Israelu, o tangata ese foi I whiangainga ua iai le mea na folafolaina, sa le aiso o tō wha moe, sa unua foi ma le tua I le lalolangi. Wow! A le pepese sa mo, e wha vai le tua, e whemelkuspa ia, o le... O whalupenga o Samoa ele ia ile tua ia Samoa. Wow. No wonder wai ke wawai me ku kupu so kako wakungu. Wow. Ia kua ia le malo wa kangaka lolo kua ele whaolainga. Whawhetai pa ese koa mangu ko kongu. Pal whainga malo atoa. Which is I doubt it. Hallelujah. Sanga ola ia whapenga kangaka ole tino. Ole tino lava ia. A le ola koe whapenga makanga so-called Christians. Ila mai ofu. Ma ngai alo loanga pelaue mal fusiua. Ai whawhilongia ma lea mana ia al maliwa Yesu. Su ei mea i le swafo Yesu. It hurts. Hallelujah. Praise the Lord. Mea tala tus baia. A o tau va me aona ponei. Ona o ke riso Yesu o tau sa vava mamawa na mua ua whalata mai ai I le toto o Yesu ke riso. Wow! Kasi al me fiso ka ie ka kou. Kasi al me ke sa o loko ai mai mea ia. O le toto o Yesu. Na maliu Yesu mo tangata uma. Ai le o ko meki nga manguia I oe. E ao o na salamo ma whatua tua oe I le tua. O le whatua tua, o le sota inga lea e ke manguia uma o le tua ala ia Yesu. E le ngofo e whakokua without, o lo whamaulalo ma e tautino acknowledge o oe o le tangata anga sala, whawhetai Yesu I lo walofa. You can't tell him, whaiali inga ka ko kei al whai mewa whaola inga ka ko whatua tua e le I mo I salamo. Lopu salamo le acknowledginga leo lo tangata whatawa. E leo salamo foi le, salamo ngei, salamo kaya o maelwa yaso e salamo fase fulu. Le ai ele salamo la oe, o le salamo le tala no tuspa ia.
O le tangata o matua i la ngona ma le loto e wha maulalo. Ta mawa ua le tangata anga sala. O wola le nei mo e fiso swani. O tali tonu nei na maliulo walo pele mo au. Fiso swani mai tama. O te fiola mo e aso te toi. God will take you through. God will lead you. God will protect you. God will bless you abundantly. Hallelujah. E se mengo se keke ia oso ka koua ele i sala mo mua o le tala natu spaia nei whatau vai le tangata le whaulai olo na whaparepale, le whaulai olo na ono sai, le whaulai olo na ngamalu, e le oiloa ka ngaka o lo ngā lulue me ia le po le tua lea ina ia sala mo. That will lead you to repentance. Ia lo fale nao le tua, ai aola nai langona ina, e te tau tino ilo ngutu, tali tonu ilo loto, na maliu Yesu tanumia, te soe fua manu malo mai o lo wa fio le tu tamatau o tama, fau tua mo le aupa ia. Ne ola lole ila lole alofa tu nole na, remove ye le tua le mengole a, there is no more guilt in you throughout. Leo to iai se fasala. A fai lo ko iai se fasala longo winga le se mela ko kiuti elo loko. Leo wa declare kuspaia inga wa salamo moni mafatu tua ya Yesu. O lena maliwe le sianga sala. Ina yola le tangata soifua. Ola ila lolo na lofa tu noa. Praise the Lord, praise the Lord. O le kele yo lau fisa la mo le yenge. O le kele fo yo lau afa salamo. Hallelujah. Hallelujah. Si la fia le tua me uma. E le upo tu spa ia. E le fa ko ese si pango kanga ma fa pe lau ku le tua Yesu e. Ngau kanga ave le lima sa o le li. Ngau kanga ave me nga le o fa ka ko mai ka lang o ke mi le fa sa talo ina Yesu no. Nga acknowledge i le upu na tau tala ai sila le tua le loto fai mai. Sorry. Se o ke le mafau lo kau kala fa pe ngai leo lo ta choua fa sa taulo fa tasi mai taua e fe kau ia ka fa salanga sia e fa le komu ka ua acknowledge el kamalo le por kanga kalea Yesu o kanga kanga sala fa sanga kulo fe mai Yesu ai afio lo malo o le fu vai o le fatu tua mo lo tal tonu. This is the only person e ma fa yo fa sa lo toino e lena whakau whakasi mo le li le kemi lea. Au ma whakongo kula kamale longa whavalvalea. Whasanga tu lofa ia tu leli e. Te mana tua mai atai te le kau lauangi angia. Au sila le tua le loto. O le tangata e salamomoni. E le se mea o le oso ka kouke iau manguia le whatu tua. Without o le salamomoni o lo loto i le tua. Acknowledge who we are. O tangata whatau waalava ma le whapaupau. Male le anga sa iai. Ai whawhetai. O lo soifua le ma whaina wheliua ina. Le o langa le anga ma le whatau waa al tangata. O lo soifua le a whetalai e taunu. O lo soifua le. Hallelujah. Na tu ualo na nofali mamalu. Ai a fio mai. Ina ia ola oi ola au. Ola tato umai lo na lofa tunua e pangalea. Wa filfili al to tele ola ai pe le o langa la iai. Lau filfilinga. E le ngungule pol kalame, e le ngungule wauna e whatau waa, e le na wau foi le na matou e isi foi uso wauna. Iso se ngangana, iso se lanu, o lo ola foi le upumuni, a e le to tele. A e le a whaina, e kau alanga le upumuni a le tua. In Jesus' mighty name. Hallelujah. Tonga talo tau Samoa. Tonga ta, nganga whasanga kwa vema ia, leli e fiolo malofa mole tua mai taita nale kali sa wale kali am kwa nale me beautiful ele kulia ya koi kaimi ya actually today is the day. Hallelujah. Oki a kol kelo sa mo la ko anga le loku wa ngai la kiki ma e loku le ala e makua la kala le puse kulou le ke loku e ke le sala mo mongi fa ku ya Yesu o le na maliu mo oe a wa kile fo ya ile la unga le wa onga al fe aule ke ola ilalo la fo yola le makau fo Yesu e nga make sure for Yesu in Jesus name o le manongo le ola e o toi le ola le tangata o le mangongo le oki e ola oki e fo ke lo kanga ka e lo loku so called Christians.
Hallelujah, Lord. Hallelujah. Praise God. Samoa tonga talo tau. Amen. Samoa tonga talo tau. Uso wauna o ise o whafafonga ilo te leo whatawai alofa Yesu. Ele whaingo fia ka konga luenga whala waunga. Amen. E ula whawhiawhia ia. Praise God. Kamul mole ula whawhiawhia. O ki papole. Si alor wale isau kanga, le isau kupe lau kanga o ki papole. E le tu la fua ina oe e le tua. Ai wangi uka ko waungongol fia manga oi mea. Hallelujah. Ele kale sianga ele spidi nga. Spidi fa pala amo. Mana oi mea. Ki nga ngai lo e fa sa. O le ngu o le tua sa. O nga whekua sika ngaka soifua ai. Kali mo mua le kupule ngala koe a me sa whekua ngu o isala elu e mai. Ai mena masunga ele soli. Ko ke lo leia ele mwhainga whekua se singo le tua. Ai alu manga oi mea whe mai a. Okay. Alu sa ini whai aku le whakawhai kaulanga. Avel kaulanga sau ele sui alkaria le tua. O le tua mai a. O le kele palafua. Lo wingal chala. Ma kele ima whai langa whaia. Ele ima whai whai ia wheku winga le ngu o le tua. Ale mea ngai ia whaia. Whai aku loa malanga susunga le kupu ke loe. Ok. Whalongo le lei. O le mea le tu te whaia. E ko ke whaia loa. Ngai wa aile le ko sao le tua le la ko sao le ngu. Alu e lau iei ke ngiki ol kou ainga. Lau iei ke ngiki ol kou ngu. Lau iei kamanga. Ai vai la le o kaule lea foi ma. Na nu isa la elu inga wala ua kule mea. O no leo la le tino. E nga makwa makaukia la ko sao le tua na ohai. Pulume le tua fai mai kasi la soa e fia hafe kanga kamali di wai. So leo le tua alofa Samoa. E leo sea kua ke ula iai. Whawhekai le tua ngake maa ngawai ko kongu mai maa ngawai whafu. E ui a ngake lea mga ia maliwa Yesu. Nā lawai whapale pale le lofa tu no le tua. Ai se o tue whamanatu ia te oe e ke le ula i le tua. Ai mga ko ke ola mo Yesu. Go for it. Vi ia le li. Ai ale ai. Don't even say a thing about Jesus. Don't even say a thing about the church. Or don't even say a thing. I le finu ngalo a lofa o le tua. Ai le fiola mo ia. O le upunga Yesu le seu pokiki nga ngau wha manatu ia te o le upo Yesu. Malili. Vevela. E ke kula le ngako kongu. E luai mai fafo ele atua. Iwa sila la le manguia. Usa wauna. Samoa lo watunu pele. So se Samoa fafofonga. O le wheau o le lofa o le wheau wha manatu le maua lunga le maliu o Yesu. Ai se a maliu Yesu mo lona mautinoa. O le awala le sao le tangata e salamomoni ma whatuatua ia te ia. O le awala lea, o le alawe ina le tangata mai le toa sa o loo a ngai mai. Telengese a eo o mai lava. E telengese a eo o mai lava. Vi ia le ri, o le almena tupu. Ia ole na, e lei o lakula le li lea. Fe kuule ngu. Alanga mea nga whai. Fiengi whai whea ua whapenga. Fe kamia i solo a su e au mea e le ango ai ka lo whai le polongo ngai kangaka. A mese ngai kingu makukua Mese pusu kako kungo Samoa la ke vai kule la. Sa valia ku ipo la le umi alu farsa ko sau. Alu farsa le loku le sa. Ala vai le mga ia. El to tele listen fa mole ele au no uma ai ole to tele ele nga tia o tele fefe chau ia te o Samoa o lo su ele ke lo mea su e wa no tele o la to mea ile swafo Yesu ke riso cha lofa. Amen. Hallelujah. Lofa Yesu ia joy. Hallelujah. Ai fa fonga mal to ai fe au ai langona ai a foi o nganga ke kapa e o nganga ke uki ai. Whamangalo iai, te talo mo ia, but move on. E lo whai lo tō lua i lau whanau, move on. E ke le malaya, i se whai au e le makau i le tua. Can I say that again? So se au aunga, so se kai kai, e le mate tau, e le amana ia maliwa Yesu Keriso, Samoa ke le malaya ai. Amen. Nanga iei upu ia lafo Samoa, e lua ama ala, pime ole, amala. Nga, lua ia kalango i Samoa, none of the above, pe ai ola whawhiawhia Yesu,
Lua nai tala noi Samoa, e le aise malanga, e so ia te oe, pe a salamo moni mai whatutua ia Yesua le na maliu. Pai o lai whawhiawhia le atua ia le maliu o lo nalo pele te amana ia mai mita ai. Yo anga sala. In Jesus' name. Praise God. O i whawale ao i ngā sala Samoa, o i whawale ao i ngā kala. Are you saying le mwhai le mana toto Yesu na whasa o loto i mai ngā sala, le pepese e fwoi lau lo loku. Le pepese e fwoi lisi au whai polka lame Samoa i whai. Samoa lo watunu pele, in Jesus' name. Tonga tālo tau. Praise God. Tonga tālo tau, te loe o ai mea ia. Hallelujah. E whainga kākele soli, Samoa, whainga kākele ari. Nau ko umiri ka kokaimi, malolong sai. Mafa kule fiafi, au ke whawhekai le tua, o le ako kele Samoa, o le apupula i matai le fiafi le nei. O le ako kele Samoa, o le apupula, o le to mata ma whawhetai le tua. Leo se kalainga o se loku Samoa, o le whamanatu ia te o e taunga tālo tau. Ta lofa ia Yesu e leisi anga sala. Leisi pepelo i ona whafonga na ia whatonga i lona tamaa. Tamaa ama whai a vesa leipu e malama e o ona leipu. Ai malama e o ona. Hallelujah, Lord. Ai whai maila nopu. Ai awa malo loto tamaa. Lo fina ngalo ia whatonu. Hallelujah. Alo fa Yesu ia te o Samoa. Hallelujah. Falupenga, fasino manga o Samoa te tonu ainga, tu loa, they are all nothing. Na o Yesu ale tali. You can lose everything. Hallelujah. And na o Yesu na fasataruina makwa ye u mawinga ma eolai, ke lo e nga o le whawhekai o lo loto, ma tupu le alofa o lo loto yo ainga le tino lo ai ka waso ai, lai polonga ai. Lo ainga o le nuu, sio tata watunu pele o Samoa isa. Ele aia ma se sio kako anu ma vese mei le langi sole. Nga e sau le lavlava o kau kingonga nga reska malo, oi, oiopu. Nga o sau le lavlava, e koe anu foi le mea le lavlava le mea. Ile mafau o ta malo o tanga te malama ilo na tua, we came with nothing. Ala maa ngai alai lalo le lo fatunua, e mongi nga kua mai le ingi mea, ai ke alu malo mauti noa. I know who I am. I know who I'm serving. The one. O le leisi anga sala leisi pepelo yon fafonga. E na ia tau aveina o tatou whale tonu. Ma wha sa tauro ina matutu i lungo le sa tauro. Hallelujah. Tafe mai eile salo tonga. Tafe mai eile oli. Tafe mai eile loto e te leto e manu i lo se fuai sa. Wai nau watu e whawhiawhia i le na lofa mai. Ai tafe atu foi la lofa na isi tangata o lo ainga le tino e le itali ao. Yesu ke riso tafe atu le nuu. Samoa. Sio tatou watu nupele. Nothing. Le ia mameo ngambea. Ea vea sesi le langi. Via le li. Sio kako waku sole le o iluma sole. Yo kapungi la kusbaya. Malo le onsa. Sio kako waku ngupele. Kwa se sea. Se tulo. Aol koe pepelo kako ia upu. Wow Samoa. Maria o tatou loto. Afai wo o se. Se fulu pasenge e Samoa ua whaolainga mongi vi ia le ri. Ai a whaia le yo o le nganga lotu le mele tupu. Le nganga o lotu, le nganga o ainga, le nganga o le nganu. Ma le nganga lotu, o nganga makaukia kamai o le. Whaalave soi fua tau mawhai o tātou tangata. Hallelujah. Tasi al tari. The only one in whain whasa o loto e asa o loto whai ina ua e salamo moni whatotua ia Yesu. Nothing. Eleise me koe whapolonga o e nothing. Even Satan himself, he knows. E leo oe leo wau. Ai e sidil malo si o leo loi to tonu ia te oe mau. Po le tangata kerisiano moni. The real believer. Malama sa kangi le menga. E leo kako. E mai e sidil malo si o leo loi to tonu ia te oe mau. Fo e Yesu de pulenga yona so. E whatuatua whema ia. Bo ulosa kangi wa pa uwifo pe o le emo le wila. Ai au te whaile a le pulenga ia te o tou e soli ai ngata ma aka rava male ma losi uma o sakangi. Le ia masisi mea. Ai kasi ale kari. Wa na o Yesu le tali. Without Jesus, we are nothing. Peke whai mai o oe. E fia usua whamakai, peke whai mai o oe. Whailau pisingisi, peke whai mai o oe. Kolu milionga lai lau account. Ai a whai ia Yesu lo wolanga.
O le whamanatu e lofa Yesu ia te oe. Ai a whaia lai whiriwhiria ke mi mika whavalvalea i ngā mea, cha lofa, that's nothing. E ke lem whaia ko salo angai mai. Au le lofa tu no le tua. Na maliu o ia. Na maliu o no lona lofa ia te oe. Neu se tala ingo se lotu Samoa. Au le whamanatu ia te oe. Le lofa sidi e se o le tua. E ala le maliu o lona alopele. Whamanuia le tua ia te ole ne fiafi. Whamalo, so se Samoa lo nofta talo mo Nepal Kalame o nolo pumoni o lo whangai nai. Le ola whatau waa, whawhetai atu. Te leo toua, whala au mai te leo toua lo nofta talo tātou te le whiloai. Tā kou ke lei, whawsangai. Au ki pupole, o loo so i fua le tua na te sila fia. O le tātou ngaluenga whai whatasi, e leo se tala ingo se lotu. O le whamanatu ia Samoa, taunga tālo tātou tau. O le toto na malingi, o le toto le tua so i fua. Le se anga sala, le se pelo, se pepelo, le po na whatawina yoe. Anga leile tua ia tō le fiafi. Anga leile tua la whai se te talo ono le tātou taimi. Hallelujah, lo mātou tama. Father. Praise God. Hallelujah. Al whaftai hatu ma le whamau lalo tama. O te, mātou te leiloa la le umi lo mātou atua, te walangai pele upu moni o lo walofa tu noa. Ala ngona le whamau lalo no lo walofa tu noa tama o lo whalia. O lo whetā whea i le ngalua lo wanganga pa ia tama. Praise God. Lo mātou atua, ele imaliu fua lo walo pele. Hallelujah. O mātou mauti noa lo mātou tama o lo ola, o lo ngalua lo upu e le foi fua e whavavau. I so se taimi, so se mea tau alangai. A ola ina foi o mātou tangata ma le whamau lalo. I le whesoso ani o lo wanganga pa ia. Si tia si o mātou watanu pele. Iona whainga malo, iona tai. Iona tangata nuu. O e tino mātou tua o lava ialo ma whanau pele. Sa maa whamole mole mātou te whatua tua i ato ai. Sau nia lo mātua tua lau whalatanga wa wanota tala. Tau alanga i lopu moni mo si o mātua tunu. Wa tumu i lotu Samoa wa sila fia. Ta maua sila fia tumu si o mātua tunu i lotu. Ai pangalea. O to telo i lato lo lato whatua o i fafo. Whatimu ia lau a fio. Whala ina i fafo. Wha manino ma tau talangia la upu. Manu lava o tu wa wanoa pelo wa lofa tunoa. Manu o ta ua le aso nei, o le aso nei. O te whawhita i atu, e leo foi fua lau upu to te leo Samoa le nei pō. Leo se tala ingo se lotu. Ai o le whamanatu ma le tala ingo, o le whaola tanga ato toa wa umana whatau nuu i lunga o le satauro. Pamanuia lo mātu tama. So se Samoa mantua nei pol kalame te talo no lau pumoni. O ni o le fia ma ti ngā ono le malamlama, whapupula i o latou mata. Na ia while ma le tonu mō lau a fiu ni aso tutoe. Ai a whenunga luenga whai ina satani. O loo whata waso ina nisi tama o whafufonga ma whalongo. In Jesus' name, satani wa whai ina whawavau. Mātou te le valea iau tonga fiti whai ina. In Jesus' name, according to your word, Father. O mātou manu maloa ia i mea umalava. Ona o laua fio lena mo ia lofa mai. Ia vi ia oe le au noa. Si tiu o lofa mea umalo mantu atua. Le whangaloina tama. Le pulenga le tio. Le au na lo tiutele ne fiafi. O lofa e whalo lo matu atua. Le ministry lo matu atua. Lo matu ngarulue i tama le auso. Tunu a inga te tasi tama. Tia lo matu whatau wa. Wana ni au ne whatau wa. Mo lo malo mo lo vi inga ni aso tutoe. Le whangaloina lo nuu o Israelu i le te talo. Le ainga le whatu atua lau tele so se ngangana i so se lanu. So se tasi wa salamo moni ma whatu atua i ate oe. O e tapo i le nganga i wha vaile me moni. O alofa e wha lo lo iau tangata. O maola whatau wa. Ma le whanau tama. It's an honor to serve and to live under your grace and your grace alone. Iaso mo te tuelo mantu wola. Ia vi ia oe. Tu mau ia te ola vi inga. Nei maso uma whawhetai tama. Ala ia te o Yesu te talo al whawhetai tele. Amen and amen in Jesus' mighty name. Praise you, Lord.
Praise you, Lord. Praise you, Lord. Wonderful Savior. Wonderful Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Oh, I say, Wailoa, no finanga, no leni. Oh, I say, Uapule, Faatasi, Maoe. Na efoa imai, na efaya mea uma. Yeah.
te bebe ia te oe a wana e whai au e matautia e ofo te le ai. Se pong mani ala Assembly of God i New Zealand, pa mai atuai, tanto por clame per papol maro le tunu, taulunga po istautua, marmano le upomoni, te penaina sunga a pasta, titi sa le pea, marpatu e a tania, mori pa maro marpa tai, titi ma tania por clame, munir po i atu i lungo ana, patonu ina mria maro ronga nei po, pelai po i na sa mo pe atu sai, maleanga le leo lo tātou matai, te tonua, ta pen po i a mano longa, maro le tunu, ia, mai le nganga pāptai, i ne po i a fiafi, maro le tātou tunu, pāptai lo tā po inga, paiwai tā po ia e marumlia, pāptai tele lo tō wanga le lei, au ki nani maro tūtua oi o tunu e mamao, e lava mafuta mai ai, pāptai lo tō manatu mai, tō te liaina ro pātau mai mo tō malawa, ma lo tusa le riso tātou mnia. Leia spaibai asa ma se mau, sa mole atunu pene, tam whaina i ātoa. I ātoa leo le sa, upo e para ngātai whare poto tau tai se le nātu iama, ia pa moe lama, i lo tō wanganga ke siano i ma ngalo i lau tō ona, psia pe tātou le nganga o le nofo pe arupani, o le pina ngano leo lo tātou tua, pa mnia pene tua le tātou pōlaunga, e o na ialong whanau. Mana tua pēa, i la tau se mauta ngase i mauta malawa, tau mpai atu au si le fia le tua o i lama le pō mai o pō mai. Mulana pa mano longa e pa i atu, pa i ane, pa i pō maua le malosi, tātou te au na mo i amalo. Pina ngano lo pātua tua e te mano lo ai. Nise o ainga pia ngai pāno noanga o nise pele i māptanga mo tsia maranga maniu pa maise le nganga o le rii. Ai e pa mulia le rii mano longa o le neipo, pa purina i tātou le aplau tele o lona lofa tu noa. Tō wha moi pi le mōlo nanga le lei, mō le aso a tai au, e mō lunga alo na vi inga e po i atu i ate ia. Mia pona i alum pānau, le mtari o lato ngā nuenga nā mai aso, ia maise o na i tō asin sina le tāpua inga i maota malawa, au pe ngā nuenga tōpia le atua, le atoro tātou tunu wha amanuia le atua. Taito taroto le au ona soifua ma ia manuia.